Бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара, өрүт тылынан ыалдьыттар, күндү доҕоттор. Бүгүн музейдар аан дойдутааҕы күннэригэр бу биһиги ытык киһибит Российскай Федерация үтүөлээх артистката, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Алексей Алексеевич Кулаковскай аатынан бириэмийэ лауреата Аиза Петровна Решетникова биһиги омук эмиэ биир ытык киһибит көҕүлээн тэрийбит бу Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун музейыгар бүгүн биһиги күндүтүк ахтар саныыр киһибит уһулуччулаах саха ырыаһыта, бу Саха Республикатын народнай артыыската, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, мелодист, ырыаһыт, педагог, общественнай деятель. Бу Саха иһигэр бастакы мелодистар союзтарын тэрийэн бастакы председатель буолбут Анастасия Николаевна Варламова бу сааһыгар аналлаах быйыл кини үбүлүөйдээх сыла, онно аналлаах быыстапка арыллыытыгар бүгүн устан олоробут. Доҕоттор, бүгүҥҥү тэрээһиммит икки чаастан турар, ол курдук бастакы чааһа музей күнүгэр ананар. Ол чэрчитинэн бүгүн бу Бу бүгүҥҥү биһиги музейбыт, музей уонна фольклор музейа Аграфена Дмитриевна Макарова аатын сүгэр культура уонна искусство коллеһын кытта бииргэ үлэлээһин дуогабарын илии-баттыахпыт. Онтон иккис чааһыгар биһиги бу норуот тапталлаах ырыата Анастасия Николаевна Варламова туһунан ахтыахпыт, саныахпыт. Дьэ, бу Саха Республикатыгар күн бүгүн 88 музей үлэлии-хамсыы турар. Онтон бу 14 филиаллаах аҕыс судаарыстыбаннай, итиэннэ бу 19 филиаллаах түөртэн сэттэ муниципальнай статустаах музейдар бааллар. Бу музейдарга 480-тан тыһыынчаттан тахса предмет хараллан турар. Бүгүн биһиги бу этэрбит курдук ити Аиза Петровна Решетникова 1990 сыллаахха көҕүлээн кини бу идеятынан бэйэтин олох туох баар күүһүн ууран бастаан общественнай музей тоҕуон сыллаах тэриллибит буоллаҕына 1991 сыл ахсынньы 29 күнүгэр Саха Республикатын культуратын министиэристибэтин бирикээһинэ бу судаарыстыбаннай өрөспүүбүлүкэтээҕи Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун музейа тэриллэ күн бүгүн бу Саха сирин норуоттарын сахалар, эбээннэр, эбэҥкилэр, юкагирдар уонна нуучча старожилларын үгэс буолбут культураларын наука билиитигэр олоҕуран итиэннэ бу идэтийбит музыкальнай искусство биһиги республикабытыгар хайдах сайдан иһэр ситиһиилэрин тэнитэр, тарҕатар музей айымньылаахтык үлэлии турар. Онон бүгүн биһиги бу хаһаайыттарбытыгар музей үлэһиттэригэр, кинилэр коллективтарга бастатан туран дохсун ытыс тыаһынан килэр идэлээх күннэринэн эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ тоһоттор. Бүгүн бу музейдар аан дойдутааҕы күннэринэн тус бэйэтинэн эҕэрдэлии тиийэн кэллэ. Саха Республикатын культуратын духовнай сайдыытын министра Юрий Степанович Куприянов. Пожалуйста, Юрий Степанович. Сахалыы көрөтүмүнэ, учуут көрөтүмүнэ. Матвей Васильевич Бареков. Здорово. Үтүө күнүнэн, бүгүн манна тэрээһин бары кыттыылаахтарын истиҥник культура министерствотыттан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бүгүн 105 аан дойдутунан Судаарыстыба үрдүнэн музей күнү бэлиэтииллэр. Онон бу киһиэхэ эмиэ Саха Республикатын олохтоохторо музей күнүн истиҥник, ис хоһоонноохтук, күүстээхтик, эрэллээхтик бэлиэтиибитигэр кыттыаҕын уонна музей күнүнэн барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибит көҥүлэ. Биһиги үгүс тэрээһиннэрбитин бүгүн күн ортотуттан бэйэбит киин Краеведческай Ярославскай атынан музейтан аҕалаатыбыт. Ол курдук онно бэлиэтээммит саҥа туой выставканы аһарбытыгар бу биһиги музейдарбыт. Республика үрдүнэн 69 музейдаахпыт, филиаллары кытта ааҕар буоллаҕа, онтон аҕыһа Судаарыстыбаннай музей буоларбыт. Тохтобокко музейдары аһан иһэбит. Ол курдук ааспыт 2022 сылга биһиги Баайаҕаҕа бу Мандар Уус туруорсубутунан онно эмиэ саҥа уус түмэлин аһаммыт. Онон Саха Республикатыгар эдэргэ былырыын 68 буолааны быйыл 69 музейдаахпыт. Музей битэлбээн иһэрэ үчүгэй дуу куһаҕан дуо? Мен ама ророо куһаҕан. Оонньоо эрэбит дьон өйдүүрүкүнэн. Уосай олоро бу аҕыйах ыйдаахта Казахстанта кэллим. Казахстаҥҥа биир музей бар эбит. Онтон да государственный музей аатырар. Окулуһун бар эбит. Эттон 4 квадраттар эбит. Онно бары бааллар. Художественный музей, туох музей барыта биһиэнэ курдук Доктор тустуу Атах Кравецкай килэтин кытта олохун тэрийбит казахтар олороллор. Аатын истим. Матвей Васильевич Дөрелов. Ким Годах ким диэни Абрахам улахан хааннара атынан баран иһэллэр бааллар. Ол бу Казахстан Республикатын тэрийбит бастакы казах хааннара узбектары кытта иһэллэр. Онтон ким турар? Билиҥҥи кэмнээх Нурсултан Назарбаев. Онтон Хааска диэххэ диэпэр кэлэннэр ол Казахстаны тэрийбиттэрин кытта Хааска түстүлэр. Назарбаев те Хааска түспэтилэр. Онон эмиэ политика айдара уларыйан эрэ өйдөнөр эбит диэн Биһиги ыҥырдылар Казахстаҥҥа онон эһиги толоро биһиги муус устарга биһиги сүрүн музейдарбыт художественный музей, Ярославскай музейа, Хомус музейа билигин Казахстан Республикатын кытта дуобардаахтар. Олору хас биирдии музей Россия таһыгар тахар буоллахына соглашение ара буолар күнүлэр экспонатта таһарарга ол экспонатына олору биһиги эһиил муус устарга Казахстаҥҥа Саха сирин күннэрин тартытыгар биһиги сүрүн үс музейбыт таханна бэйэлэр экспонаттарын таһаарыахтара. Казахстан бастакы председатель бастакы холбооччу киирэн истэххэ ааҥҥа улахан оҥону туохтар бааллар. Георгий курдук ити курдуктар. Онно эмиэ биһиги гербэбит аттаах иһэр киитэ онно уруйданан турар. Ону киирэн иһэн көрдөттө көрөҕүн да саха иһитин представителэ бу эги иһээх диэт. Онон казахтар бэйэтин эмиэ үөрэллэр, онно биһини биир дьиэ кэргэҥҥэ диэн билинэллэр. Биир казах суруйааччыта Хаһыс эрэ үйэҕэ биһиги Енисейгэ арахсан турабыт диэтэ. Ону бу омоҕой диэн, бу биһиги казах киһитэ саха сиригэр барбыта диэн бэйэтин көрүүтүн иһитиннэрэн соһутта эмиэ. Омоҕойу казахтар биһиги киһибит диэн, билинэбит диэн этэн сайын. Оннотон бу саҥа үйэҕэ эмиэ Казахстан саха сирэ чугасаһан эрэрэ биһини астыннарар уонна биһиги онно илиибитин эрэ уунабыт диэн үөрэтэрин билэллэр. Монголияҕа ыттым. Монголияҕа быйыл эмиэ 2 тыһыынча кило буола. Саҥа музей аһылынна, Чыҥыс Хаан музейа диэн. Өктөөп 11 күнүгэр астылар, ону арыйа аһыллар диэн биһиги саха делегация диэн көрдөрдүлэр. Улуу бай аанна эмиэ онно киирэн истэххинэ көмүс онно Европа бата тураллар, онно бу биһиги эмиэ дьиэ бөбүт онно ыйынан турар. Онон монгол буола эмиэ урукку министр Чулун диэн киһитэ көрөт саха эрэ бу эги айаннаан Онон холобура монголлар, мин монголларга подарок биэрэрбэр бу биһиэхэ Сахабыт сирин гербэтигэр айаннаан иһэн аттаах киһи биһиги өбүгэлэрбит диэппэр дьоно ону үөрдүлэр, көттүлэр уонна эттим оҕо эмиэ монголлар сыдьааннара буолуо диэппэр наһаа астыктык үөрдүлэр. Онон холобура Казахстаҥҥа арыттым, онно Монголия арыттым, этэргэ барытыгар Киргизия эмиэ аан аһыллан иһэр. Бары этэргэ дылы төттөрү Европа аһыллыбытыгар өбүгэлэрбит тюрк норуоттар буолла дии, бары бииргэ биир алтыһарбытыгар сахалары кытта билсэбит диэннэр биһиэхэ ураты сыһыанаахтарын өйүүтүн мин наар Россия делегациятын кытта сырыттым онно араараннар суолталыыларыттан холобура мин бэйэм норуоппут быһыытынан бу биир сахалары билэнэллэр диэн билэллэр эбит диэн астынан кэллим. Музей күннэригэр этэр буоллаххына биһиэхэ оттон сүрүн музейдарбыт диэн национальнай художественнай музейбыт бары киэн туттарбыт ааспыт дьылга аамай үгүс киһи кэлэннэр художественнай музейга сыттылар диэн бэлиэтиэххэ наада 95 тыһыынча киһи кэлэ сыттылар. Уопсайа биһиги музейдарбытыгар интеллигеннэр саҥа билиини ыланнар биһиги экспонаттарбытын кытта ааспыт дьылга 604 тыһыынча киһи кэлэн ылла диэн статистика бэлиэтиир. Сүрүн музейдарбыт эппитим курдук художественный музей, музей «Моя история» диэн уонна Ярославскай краеведческай музей. Ону эбэм биэрэллэр биһиэхэ бу фольклор уонна музыка музейа, хомус музейа, ону таһынан бэйэбит художественнай кыра музейдарбыт холобура Чөркөөххө, Суоттуга бааллара эбии үлэбитин түмэллэр уонна оттон биһиги Саха Республиката бэйэбит дириҥ историялаах буоларбытын чиҥэтэллэр диэн бэлиэтиэххэ наада. Сүрүн ааспыт дьылга манна залга көрдөрөн барыта үксэ мэҥэ хаҥаска уонна химэстэн диэхпин баҕарабын. Саамай элбэх киһилээх выставка буолбут биһиги кыраайы үөрэтэр Ярославскай музейыгар. Ол музей выставката биһиги биир дойдулаахпыт Гаврил Колесовка ааттаммыт бу олоҥхону толорооччу уонна Герийскэй Эпостеҥҥа 17 тыһыынча аҥаар киһигэнэ сылдьаннар бу үспүлүкэ үрдүнэн ааспыкка хаамай тэрээһиннээх уонна элбэх кыттааччылаах выставка буолбутунан Мэҥэ Хаҥалас диэхпин баҕарабын. Аты бүгүҥҥү быыстапка аһыллара төһө да үһүс сээскэ буоллаҕына, элбэх киһи кэлэн сылдьыа, интэриэстээх буолуо уонна ис хоһоонноох буолуо диэн эрэнэрбин билэрибин уонна барыгытын өссө төгүл музей күнүгэр кэлэн музейга кыттыылгытыгар махтаныахпын баҕарабын. Салгыы биһиги хас биирдии музейбыт ситиһиилэрэ кэҥээн истиннэр, республика ис хоһоонноох олоҕор кинилэр төрүт уонна этэргэ дылы күүстээх түмэл буоллуннар. Онон Анастасия Николаевна Тэһитто биэр аналбытыгар мин бэйэм бастакы кылааска Бэдьимэ оскуолатыгар кэлбитим. Онно маннык этим, манна киирбитэ бастакы кылааска үөрэнэн, букваны үөрэтэн, үчүгэй баҕаны грамота көтүлбүтэ. Ленин сүүс сылыгар тылбат, онно былаатына Ленин сүүс сылыгар диэн былаатына төрөөбүтэ. Ону үчүгэйдик үөрэнэммин саҥа дьылга миэхэ туттарбын ситиспитим. Онто да кытыгырынан үөрэххэ тардыһан, билиилээх-көрүүлээх уонна олох диэн инники дьүккүйэн иһэрбиттэн Бэдьимэ оскуолатыгар махтанабын. Онно мин алтыс кылааска да үөрэммитим. Онно Анастасия Николаевна миэхэ пионер вожатый этэ. Уонна өссө туохха үөрэтэрдэ, драм кружок ыытар этэ. Мин онно Ойуунскайынан оҕо куйуурду турар диэн билиэ туох барбаттарга тарди. Онон үс, төрдүс кылаастарга буолуо элбэхтэ мен алыс игэр куйуурдаах турабын. Ол спектакль оонньооммун хоһооннорун тумнар мен охтоон баран кэрэҕэ, кумия хора искусствоҕа, опция тыргыгар Анастасия Николаевна тыыннаах амтаана бэйэтин биһиги кытта этэригэр кини итэҕэллээх, эрэллээх уонна күүстээх бүтүн дьону өрө көтөҕөр, дьону таптыыр тылларын истэн үөрэммит кыра оҕо буоллаҕым диэн. Ребенок, пионер, биһи пионер баатайбыт элбэхтэ маннык 19 килоҕа всегда готов диэн таххан оскуола линейкатыгар үөрэммит киһи буолабыт. Онтон Калининскай кэлэн туран иһэстэн биһиги 75 сыллаах бу үлэбитинэн аҕыйах хонугунан аллара турар Саха Республиката саҥа төрүттэммит үгэс буолан эрэ бырааһынньыктаахпыт. Ону кытта ора мустаммыт Ырыа күнүн бэлиэтиирбитигэр бу ырыанан доҕуһуолунан олорор дьоллоох саха дьоно буоларбытынан өссө төгүл киэн туттуохайын уонна үтүн инникигэ эрэллээх иннибит ийэ хамсанан диэхайын кэлбит музей күнүнэн барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибит көмөлөөн. Билигин тыл бэриллэр бу музей хаһаайкатыгар Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун музейын директорыгар Мария Ильинична Корнилова. Үтүө күнүнэн күндү мааны ыалдьыттарбыт, бүгүҥҥү тэрээһинигэр бириэмэ быыс булаҥҥыт бэйэҕит кэлэн ыалдьыттыы олорбуттан биһи сүрдээҕин үөрэбит, долгуйабыт. Тем более Юрий Павлович бэйэтэ көрөттөн үлэттээтэ, мээн хаҥастар кэлэн олороллор. Анастасия Николаевна земляктара кэлэн олороллор диэн ол өссө долгутуулаах киһиэхэ. Тем более день сол хомнон турар кэмигэр. Бүгүн биһиэхэ самый үөрүүлээх күммүтүнэн буолар бу сылга биирдэ бэлиэтэнэр аан дойдутааҕы музейдар күннэринэн. Биһи музейбытын иилээн-саҕалаан төрүттээбит киһибитин бүгүн күҥҥэ мин бу Валентина Ивановна эппитин үрдүнэн өссө төгүл тоһоҕолоон кини аатын ааттыахпын баҕарабын. Алиса Петровна Решетникова кини иилээн-саҕалаан 89 сыллаахха биһи музейбытын тэрийбитэ. Уонна бу бүгүн кини ол оччолорго 89 сыллаахха бу интириэһи уһуктан бу экспонаттары хомуйуунан саҕалаабата буоллар биһи бүгүн манна кэлэн мустуохпут суох этэ. Ол иһин бу Аиза Петровнаҕа улахан-улахан ытыспыт тыаһын бары Бүгүн Аиза Петровнаҕа бара сырыттыбыт, кибэкки чөрбөтүн илдьэ тардыбыт. Аиза Петровна бүгүн бу буолар мероприятиеттан наһаа үөрбүтэ уонна кэлбит ыалдьыттарга барыларыгар улахан махталбын уонна нууччалыы этэринэн низкий поклон передать диэбитэ. Музей үлэтэ биир киһи үлэтэ буолбат. Музей бу үлэлиир сотрудниктартан турар. Кинилэр сүрэхтэринэн, быаттарынан бу биһиги баай нэһилиэстибитин харайыынан, үөрэтиинэн, дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдатыынан, тарҕатыынан дьарыктанар дьоннор буолаллар. Кинилэр туох баар ууларын умнан тураннар, бу буолар тэрээһиннэргэ кыһаллан-мүһэллэн үлэлээн, бу төһөлөөх элбэх бу материал кэлэн хомуллан турара. Бу Аиза Петровна бэйэтэ хомуйталаабыт 60 сыллартан хаалан бар музыкальный инструменнар, маастардар оҥорбут инструменнар хомуллан тураллар. Бу Аиза Петровна коллекцията. Бу өттүттэн биһи көрөбүт Николай Савельевич Берестов коллекцията. Музыкальный училище биһиэхэ 2021 сыллаахха ровно аан дойду музейдарын күнүгэр бу бэлэх ууммута кэлэн турар. Ол иһин мин бүгүн ааттыахпын баҕарабын биһиги кэккэбитигэр биһи музейбытын иилээн-саҕалаан үлэлэтэ сылдьар мин көмөлөһөөччүлэрбин, сотрудниктарбын, музейбыт главнай хранителя Светлана Дмитриевна Никифорова. Ольга Николаевна Громова, биһиги музейно-образовательный отделбыт сэбиэдиссэйэ. Слепцова Нюргустана Ивановна, образовательный отдел методига, ученый секретарь Миронов Роман Васильевич, оператор Малышев Павел Павлович. Уонна бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр сүүрэн-көтөн дебют диэбиккэ диэри киниэхэ дебют буолар мероприятиены иилээн-саҕалаан тэрийэргэ Майя Михайловна Максимова. Онтон билигин уһуну элбэҕи этэ барбаккабыт колледж культураны кытары биһиги договор соглашение баттаһыбыт бүгүн. Ол курдук отделение хоровое дирижирование диэн бар. Колледж культуры. Ол онно биһиги үс сыллаах проект толкуйдаатыбыт. Маҥнайгы бу быйылгы сылбытыгар биһиги видео-мемуардары устабыт, любительское хоровое искусство. Онтон эһиилги сылбытыгар музейнай видеоэкспонат оҥоробут уонна үһүс сылбытыгар совместно буклет оҥорон таһаарыахтаахпыт. Ол иһин бүгүн соглашениебытын бу дьон ортотугар үөрүүлээх быһыыга-майгыга баттаһыы буолуохтаах. Онтубутун саҕалыыр да? Үтүө күннэ Колледж культуры коллективын аатыттан уонна директорын аатыттан Захар Николаевич Никитин аатыттан эҕэрдэ суругун тиэрдиэхпин баҕарабын. Коллектив Якутского колледжа культуры имени Аграфены Дмитриевны Макаровой сердечно поздравляет музей музыки и фольклора народов Якутии с Международным днем музыки и музеев и открытием выставки, посвященной юбилею народов народной артистки Республики Саха-Якутия, заслуженного работника Республики Саха-Якутия, первого председателя Союза авторов песенников Анастасии Николаевны Варламовой. Миэстэбит кыра буолан, трибуна туруорбатыбыт. Икки өттүттэн. Уонна үс сыллаах проекпыт түмүктээх буолуон диэммит биһиги эрэнэбит, ону үлэлиэхпит диэн. Уонна бүгүн биһиэхэ өссө үөрүүлээх соломмутунан музейбыт хас сыл ахсын «Подари музей экспонат» диэн акциялаах. Ол акциятынан бүгүн биһиэхэ музейбытыгар бэлэх ууна кэлбит дьоннордоохпут. Күндү доҕоттор, бу Аграфена Дмитриевна Макарова аатын сүгэр культура уонна искусство колледжыттан бэйэтин аҕатын тиэртэ, директоры быстах кэмҥэ солбуйа сылдьар Никита Валерьевич Свинобоев. Уонна бу музей салгыы культура уонна искусство колледжыта үс сыл аймалаахтык үлэлээн элбэҕи үйэтитиинэн тэрийбит. Доҕотторча ити Людаши акцияны аттаха Мария Ильинична, онон буоллаҕына билигин бүтүнкэҕэ биһиги ыҥырабыт Алина Владимировна Решетникованы бу Саха сирин норуоттарын музейын музейнай образовательнай салаатын специалиһын, Саха Республикатын культуратын туйгунун баһалыста. Поздравляю всех с Днем музея. В этот день я бы хотела преподнести в дар своему родному музею свои семейные реликвии. Моя бабушка Ирина Михайловна Максимова, она была актриса драмы, очень знаменитая. Вот. И также в ее память я написала книжку для страшной истории, поведанные Ириной Михайловной Максимовой. Вот. И вот эти вещи, которые я хочу подарить музею, они были очень значимы для меня. Все-таки у всех у вас есть бабушки, да, у всех у вас есть, короче, бабушки, да? И каждая из этих бабушек, она обязательно что-то шила. Вот, и поэтому швейная машинка, которую вы здесь видите, это как семейное достояние, это вот та вещь, без которой бабушка не может. Бабушка шила на ней все. Праздничные платья, концертные платья, все полностью были сшиты на этой машинке. Вот. И все вот эти ножницы, которые вот это все делали, это вот ножницы вот такие разные. Вот такие ножницы, знаете, наверное, у всех такие были, да. Вот это ее личные персональные ножницы. Персональные наперстки, вот, которые вот, ага, иголки, вот всякое вот такое вот, да. И вот эта коробка, на которой даже надпись есть, уважаемой Ирине Михайловне, поздравляем, там, прочее. Вот, и это ее коробка, в которой она все сохранила и шила все эти вещи. Моя бабушка, она шила и на машинке, и руками, и унты, и шубы, и шапки, и все, что надо. Для дедушки охотничье снаряжение, тянчи и тому прочее. Все она шила на этой машинке, вот из этой шкатулки. Вот и как бы для музея, для экспозиции это очень полезные вещи, поэтому я с большой радостью передаю их в музей. Алина Владимировна Решетникова является методистом, специалистом по экспозиционной выставочной деятельности нашего музея. И Алина у нас стояла у истоков создания нашего музея, и по сегодняшний день она трудится во благо нашего музея. Спасибо огромное. Доктор Джабу манна биги музей битер белэх уна тиен кэллэ Хермо херден этнофольклорный клуб сарайачыта Аксинья Ивановна Дичкова Ефимова. Сеткини беләгін тердер еттилер. Оны жебелейін бу түлгәгә ыңгырабыт. Оты билдиләр биги мелодист бутын. Оны бу Саха Республикадыр ыры күнә үнәри турарген иди министр этте. Бу өрөбүлкә колун тутар хүрбе иккилигер ди Алексей Кириллович циркага 5 частан ыры күнүн беледен бар. Хүрбе бирке. Onun da bilgin Алексей Кириллович манна ыры күнүн авторын билдилер мелодийы ырыны таргата тениде хыджар. Бәді ылгыр ыры болбадан бұғам сағыны терьер bir улхан деятель бүтін Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин Алексей Кириллович баһалса түһүгэн ыраппын. Көмүллээх. Күнүнэн бу дөрө күзүгө өтүлаахтара Тәдинне кырдык технический тух болла. Табасадан тура бу аңды тутагы музейдер күннәреннән бу музыка оны фольклор музейин кахардали калды. Онан барыгыты бу музей үләхиттери, бу кытылаахтары, онотон Анастасия Николаевна Варламова бу бу сыпатыгар келен халдыкы фотограф бөлгетере гадалигин. Матвей Васильевич олора бу эме бир культура урукку халаячыта, онотон эме парламент это бир дойдула, бир кемге үләре тапсар. Итинете туран оттон бу ыры күнүгө болара тура дем болла, сүйгө бириске болар. Программата тахсыяга бүгүн реклама барыя, Бастатан туран телевидениеға барыя, элбэх көлүнэ бес блокта концерттер барыяхтара. Онотон главная концерта нагарадалаана тоқта циркаға болу, бес жастан. Оны бағалысы Ким бириэмэлээх кэлэн көрөрүн, кыттаарын, ыллаһаарын диэн ыҥырабын. Уонна бу музейы кытта туох эбээттээхпитий? Биһиги 1991 сыллаахха Саха сирин мелодистара ассоциациятын тэрийбиппит. Ол онно биһиги бу дьэ музейы кытта Айзек Коровны кытта бииргэ алтыһан, бииргэ үлэлэһэн, бииргэ араас тэрээһиннэри ыытаммыт, кыттыһан музейга 93 сыллаахха мелодистар залларын арыйбыппыт. Манна. Дьэ онтон ыла бу биһиги мелодистары бу музейга элбэхтик көрөбүт, бэлиэтиибит, араас выставкалары тэрийэбит, күннэри ыытабыт, үлэ күнүгэр кыстыгар оҕотон оннук хамсааһын буолар. Онтон Анастасия Параламова туһунан. Кинини төннөн урут өссө эрдэттэн, маны куоракка диэн истэр этим. Уонна аҕам алааһа ырыатынан кини бастаан үчүгэйдик билбитэ саха норуотугар. Онтон онтуката бүгүн бу биллэр дьон сэргэ таптаан ыллыыр ырыата буолла. Аҕам алааһа. Онтон дьэ бииргэ бу ассоциацияны тэрийэммит, бииргэ үлэлээммит, онтон икки тыһыынча кини бу Союзка председателинэн талыллан Союз диэни тэрийэммит. Ол аата бу мелодистар, айар үлэһиттэр улахан профессиональнай союзтары кытта тэҥ биир туоха киирбитэ. Творческай түмсүүгэ. Михаил Ильич Николаев ону өйөөбүтэ. Онтон ону улаханнык туруорсубут кэпсээппит Анатолий Абрамович Гольдман. Ити биһиги бастакы журналистар көҕүлэспит, үлэлэспит депутаппыт этэ. Хомуйах билигин суох. Ол гынан баран кини мелодистарга улахан хамсааһыны өйөбүлү оҥорбут киһи. Оннуттан бу ырыабыт күнүгэр кинигэ улахан үтүөлээх. Анастасия Варламоваттан бүгүн выставкатын көрүөхпүт, истиэхпит. Мен бу музей диэн олох кулуһуна диэн ырыаны суруйбутум мин ыраатта. Дигинэн ким эрдэ Шишигиннэр заказтаабыттара Егор Спиридонович. Вот. Ону бу билии музейда ыланнар ылбыт. Оннуттан манна биһиги музейга эмиэ ылааччыбыт. Маны кыайан булбатыбыт оччоҕо манна холбооммут ону үлэлээтэ. Ити оҕо сылдьар буоллар. Сэллэн халлах чэрдик тыына, кэпсиир аптаах тыла, сэллэн халлах чэрдик тыына. Музей халын халҕаттан, таба көрөн таланыла, үйэ арыллыгыттан, үчүгэйи сэрдиитинэ, үйэ арыллыгыттан, үчүгэйи сэрдиитинэ. Музей киһи үгүс элбэх кэм түгэнэ, үөрэн көтөн үрдэтитэ, арык суолга тиийэ, үөрэн көтөн үрдэтитэ, арык суолга тиийэ. Музей олох хасыҥҥыта, ахар сүтэр айылҕата, ситим тардар дьылҕа быата, сирдэ Музей олох хаһыытыгар тохтобокко устар дьылҕайар кыһатыгар музей көмүс кымыс аҕар дьылҕайар кыһатыгар музей көмүс кымыс аҕар музей көмүс кымыс аҕар. Тыллаах бу музейдарга Романы бүгүн күннэригэр кырдьык даҕаны бу көмүс кыымы саҕа олоробут. Оннук буолбат да. Дьоннорбут ааттарын үйэтитэн, бу били саха норуотун инструменнарын үйэтитэн, вот. Оннуттан бу музейга үлэлии сылдьар дьоннорбутун чиэстээн, бочуоттаан бүгүн бу Ильиничнаны музейбыт дириэктэрин бу Аиза Петровнаны салҕаан бу сиэрдээхтик далааһыннаахтык бу Санкт-Петербургунан иһин үрдэ улахан проектар буолан аастылар. Оннуттан бу культура колледжын кытта эмиэ ити механааҕын эмиэ улахан суоллаах-иистээх буолуо диэханныыбын. Тоҕо диэтэххинэ биһи баары бириэмэтигэр көрөммүт харыстыахтаахпыт. Умнуллубуту ол ааспытын эрэ кэнниттэн буолбакка. Ону сырдык тыынныахтаахпыт. Бу маннык баар, маннык айар буолбанын тахсыбыт. Вот Лариса Егоровна олорор. Лариса Васильевна. Васильевна. Онон эһигини барыгытын бу өссө элбэх дьону билэбин, ону бу бииргэ үлэлэспит табаарыстарым олороллоруттан бу Союз автор песенников Салам Баһылаев ити бу эмиэ Анастасия Варламовна көнүсүтэ бииргэ ыллаан, туойан ааспыт дьоннор уоннаттан Союһу бииргэ эмиэ түмэн үлэспиттэр. Так, уоннаттан Михаил Санников бу биир эмиэ Анастасия Варламовна кытта улаханнык бииргэ биир ситэн төрүттээхтик. Вот, ага, бу Валентина Бочурина. Самая бу ырыа, музыка, Анастасия Варламова кинигэтин таһаарбыт дии көрбүппүт. Анда Потом биһи уопсайынан мелодистар кинигэлэрин элбэх кинигэ сыра көлүөнэлэр билигин өссө улуустар таһаара тураллар. Ону таһынан өссө элбэх баянистар, гармонистар кинигэлэр, бүтүрөхтөр кинилэр таҕыста. Уонна Мэҥэ Хаҥаластар кинилэр тахсыбыта. Бу мелодистар, баянистар. Ол аата биһи ити сыаннаспытын, ырыаҕа, музыкаҕа сыаннаспытын биһиги ону харыстыыбыт, биһиги ону үйэтитэбит, биһиги ону тиһиттэбит. Чэ, махталлары. Ону көрсүөхпүт. Алексей Кириллович кытта бу тынча 991 сыллаахха ырыа айааччылар ассоциациялара диэн аан бастаан тэриллиитигэр онно эмиэ бииргэ алтыһан сырдатан турабыт. Алексей Кириллович эйиэхэ барҕа махтал. Оно онно оччолорго Анастасия Николаевна Варламова, Виталий Тимофеевич Андросов бу оччолорго оттон тыыннаах дьон бары итиннэ саба түһэн үлэлэспиттэрэ. Бу билигин баар дьоннортон Галина Никитична Шакурдина курдук, ити Анатолий Павлович Павлов Дабыл курдук дьоннор ити саамай дьэ бу олоҥхо диибин ырыа ассоциациятын ырыа айааччылар ассоциацияларын саамай сүүрэн-көтөн тэрийбит дьоннор буолаллар. Уонна ол ассоциация хайдан атын таһымҥа таһаарыыга бу Анастасия Николаевна саамай дьэ биир көҕүлээччи уонна биир лидер быһыытынан өссө биир таһымҥа таһаарыыга вот Алексей Кирилловичтаах букка бары онно түмсэннэр дьэ бу саҥа союһу тэрийбиттэрэ. Доҕоттор дьэ ити бу Алексей Кириллович бу музей улахан доҕоро ити эппитин курдук Аиза Петровналыын ити мелодистар хаалаларын тэрийбиттэрэ. Ол иһин кини бу музей күнүн уонна ырыаһыттары кытта ситимниир биир далаһа буолар киһибит буолар. Махтал эйиэхэ! Уонна Күндү доҕоттор, дьэ, иккис түһүмэххэ биһи киирэбит. Анастасия Николаевна Варламованы оттон биһи көлүөнэ туох да бу нуучча эстрадатыгар дьэ Алла Пугачева курдук ырыаһыт холобура наһаа популярнай эбит буоллаҕына, биһиэхэ бу Анастасия Николаевна Варламова биһи кэммитигэр наһаа олох киэҥник биллэр улахан талааннаах, сүдү талааннаах уһулуччулаах ырыаһыт быһыытынан биллэр этэ. Онно кини оттон ырыата дьиҥ сахалыы тыыннаах, саха айылгатыгар бу дьүөрэлии тэтимнээх ырыалары айбыт, иэйэн-туойан ыллаан ааспыт бу саха норуотун тапталын ылбыт олох норуот тапталлаах ырыаһыт этэ. Мин кинини бу хаһыакка үлэлиир кэммэр эмиэ тоҕуонус сыллар хаҕаланыыларыгар кини кэнсиэргэ сылдьан бэркэ сэргээн бараммын алаастан сөрүүн тыал ылгыйа диэн ыстатыйаны суруйбутум. Онно Анастасия Николаевна Аҕам алааһа диэн ырыата наһаа тэнийэн олох дьон сүрэҕэр-быарыгар тиийэн маннык ырыаһыт баар эбит диэн манна Дьокуускай куоракка республика радиотынан билбэт да дьоннор наһаа олох биһирээн истэр ырыаһыттара буолбута. Ону Анастасия Николаевна бэйэтэ наһаа истиҥ иһирэх сыһыаннаах этэ дьоҥҥо, били оҕону кытта оҕо, оҕонньору кытта оҕонньор курдук итинник тэҥҥэ сыһыаннаах этэ, онно ханна көрүдүөстээх, дьээбэлээх, олох наһаа юмордаах этэ. Ол иһин дьон киниэхэ наһаа тардыһар этэ. Хаттар кини хас биирдии киһиэхэ туспа сыһыаны булар этэ уонна наар наһаа үчүгэйдик быраатыын, балтын диэн кэпсиир этэ. Онон оннооҕор мин биирдэ Жанна Титова диэн бырааһы кыттарын миэхэ редакция тиийэн кэлбиттэригэр бу балтым диэбитигэр олох тото кырдьыктанан туох эрэ олох чугас аймаҕа дии саныыр этим. Онтукам буоллаҕына били киһиэхэ барытыгар оннук сыһыаннаах эбит. Били кини баҕар соҕотох буолан буолуо. Ол эрээри кини адьас били соҕотоҕун да иһин Ол адьас кыратыттан элбэх дьон ортотугар иитиллибит эбит. Дьэ ол туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Кини оттон саха бэйэтин билиниитигэр, бу бэйэтин дьоһунун билиниитигэр, ону тутуһарыгар уонна бу кэрэни тэнитиигэ, айылҕабыт тэтимигэр ити эппит курдук, саха киһитин айыллыытын туругун таба тутан, бу онно олоҕуран биһиги бу сахалар сүрүн тыын өйдөбүллэрбитин бу норуот кутугар, олох сүрэҕэр-быарыгар тиийэр курдук гына ырыанан эппит уонна бу норуоту ырыанан ииппит уһулуччулаах ырыаһыт эбит. Оҕо саас, аҕам алааһа, охсуллубут от сыта, амса сэрэдьэдьэҥиттэн, сир биһик, ыһыах, дьол тыллар, киһи, туос куйастар, сэрии тулаайаҕа, онтон да атын ырыалара Бу саха тыллаах таптаан ыллыыр ырыалара уонна саха норуотун кыһыл көмүс фондатыгар киирбит ырыалар буолаллар. Мин ол суруйарбар Ньургуһуннар диэн ити Василий Никитич Протодьяконов уонна Иннокентий Дмитриевич Авсентьевич Дмитриев сиэн Чолбонугу ити Саха театрын литературнай чааһыгар үлэлээбит ытык дьоннорбутун эмиэ ити айбыт соҕотох ырыалара этэлиир. Ол ырыалара күн бүгүнүгэр диэри саха норуотун ханнык баҕарар түмсүүлэригэр, киһи олоҕун бэлиэ кэрдиистэригэр бу дьону-сэргэни түмэр ырыа. Бу билигин ньургуһуннар тыллар кэмнэригэр бу ырыа киэҥник биһиги республикабытыгар бу күннэргэ ылланар буолуохтаах. Онон ханнык баҕарар бу уруу буоллун, юбилей буоллун, дьон истиҥ түһүлгэтэ буоллун, ньургуһуннар ылланаллар. Онтон Анастасия Николаевна буолбатах бу алаас ахтылҕанын кэпсиир бу өбүгэ ситимин уонна бу биһиги бэйэбит айыллыыбытыгар, ийэ айылҕабытыгар, итиэннэ бу биһиги культурабытыгар, үгэстэрбитигэр барытын илдьэ сылдьар ити аҕам алааһа диэн ырыатын Аҥардас ол биир ырыаны айбыт эбитэ буоллар киниэхэ народнай артыыс аатын иҥэриэххэ сөп эбитэ буолуо. Ол курдук ити Ньургуһуннар диэн ырыа аҕам алааһа билигин хайа даҕаны саха түһүлгэлэригэр олох ис сүрэхтэн иэйэн-туойан ылынар ырыалар. Итинник бу саха ырыатын норуот бэйэтэ эмиэ сиидэлиир. Кини кэм сиидэтин барар ырыалар бааллар. Бу ырыалар ахсааннарыгар аҕам алааһа биир бастакы кэккэҕэ киирэр ырыа. Доҕоттор, дьэ, кини бу ырыаларынан саха омук историята уларыйар быыс кэмигэр ырыанан биһи национальнай менталитеппытын, бүтүн концепция уонна ырыанан иитэр модель, идеология оҥорбут ырыаһыт эбит. Онон кини Ксенофонт Дмитриевич Луткин этэн турар, бу кинини дьахтар бөлүһүөк диэн этиэххэ сөп диэн. Кини Елена Блаватскаяҕа холбоон турар. Тоҕо диэтэргин киниэхэ категориальнай мышлениелаах эбит диэн этэр. Тол культура барыта категорияларынан диэн. Уонна ити алаас диэн бу саха күндү алааһын кини эмиэ категориальнай өйдөбүл таһымыгар таһаарбыта диэн. Кырдьык бу ити Степан Николаевич Доллу саха фильма салайбыт салайааччы, саха театрын артыыһа, Кини ахтыытыгар буолан турар. Биирдэ эдьиий Настааны көрсө түстүм. Кинилэр Бэрдугутка биир дьиэҕэ олорбуттар. Уонна эппит телевизорга Амма Аччыгыйа этиитэ этиитин бүгүн көрдөрдүлэр. Ону эн көрдүҥ дуо диэбитим. Ону суох диэн долгуйда. Диэн ырыаҕын эттэ дии диэбит. Туох диэтэ ол сүдү киһи диир. Ону Дьэ мин бу бииртэн санааргыыбын диир. Бу антах баран хааллахпына, анараа дойдуга бардахпына, ити Настаа Варламова кыыс аҕам алааһы ырыатын истибэт буоллаҕым дии диэн санаарҕаабыта диэн кэпсээбит этэ. Уонна ол аҕам алааһа диэн ырыа ыллыбытын кэннэ алаас өйдөбүлэ олох атын таһымҥа тахсан, бу улахан хамсааһын тахсыбыта. Онно алаас дьахталлара да диэн хамсааһын тахсыбыта, сайылыгы сыаналааһын эргийбитэ, айылҕаны айылҕаҕа сыһыан бу оччолортон история быыс кэмэ бу саха норуотун олоҕо тосту уларыйар кэмнэрэ этэ тоҕуһурсуулар дии. Ол кэмнэргэ биһиги өйбүт-санаабыт били уруут уруккуттан сэбиэскэй били этэргэ дылы абааһы суох иһин диэн итинник холобура атеистическай итэҕэлгэ уонна коммунизм идеяларыгар иитиллэн кэлбит эбит буоллахпытына биһиги ийэ айылҕабытыгар уонна айылҕабытыгар төннөр кэмнэрбит этэ бэйэбит историябытыгар онон үгэстэрбитигэр культурабытыгар төннөр кэмнэрбит этэ. Онно кини наһаа улахан кылааты киллэрбит. Бу Анастасия Николаевна ити эппитин курдук улахан хамсааһыны айылҕаҕа сыһыаҥҥа аҕата сырыытынан киллэрбитэ. Уонна оттон ити Степан Николаевич Доллу эмиэ онно эппит этэ. Дьэ, аҕам алааһа диэн паром баар буолбут этэ. Наһаа үчүгэйдик. Ол курдук биир ырыа ити курдук дьон норуот өйүгэр улахан хамсааһыны таһаарбыта. Дьэ, доҕоттор, бүгүн биһиги манна эмиэ долгуйа ыҥырабыт. Аҕам алааһа диэн ырыаны билигин биһиги бу эдэркээн биһиги ыалдьыттарбыт Алина Сазонова, Евдокия Слепцова, концертмейстер Светлана Никитина Турантаева доҕуһуолунан Аҕам алааһа диэн ырыа киһилээх кэллилэр. Көрсүөҕүҥ! кэлэн эдэр ырыһыттарбытыгар уонна кинилэргэ ситиһиилэри биһиги баҕарабыт. Махтал! Анастасия Николаевна Варламова олохтон бэрт кылгастык бу биирдэн кэпсии түһүөҕүм. Кини 1998 сыллаахха Улуутута Түүрүү үстүнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун иккис баатарын нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Оттон бу манна аймахтара этэллэринэн кини Дьокуускай куоракка төрөөбүт эбит уонна Туччолорго хайдах урууларынан оҕону иһиттэринэн ол докумуонугар киирбитинэн иккис баатара диэн. Оттон дьоно эргэтэ онтон төрүттээхтэр. Кини ийэтэ Степан Степанида Егоровна Степания диэн бу асчыт элбэх көлүөнэ ыччаты куораттаан минньигэс аһынан биллибит киһибит. Уонна кини Сүөкүлэ Сүөдэрэбинэ диэн дьүөдүк этээччи эбэтэ. Онон дьэ кини бу мааны кыыс оттон төрөөбүт оҕо иннинэн били олох эдэркэллэр оҕо даҕаны эр киһи ахсаана аҕыйах буолан онон оҕонуттан отон-чоттон баччааҥҥа диэри тоҕоччолорго бу күҥҥэ көрбүт соҕотох оҕолорун туох да төһө кыалларынан маанылаан ииттэхтэринэ. Кини бу оҕо сааһыгар оттон ити иккис Баатараҕа ырыал сайылыкка сүүрэн-көтөн ити оҕо саас диэн ырыа эдэрин курдук эрбэллээхтэн эрбэллээхтэн итиннэ дьэ сүүрэн-көтөн тыаны тутан улааппыт сайылыга. Онно ити биир түбэлтэни этэн ааһар буоллахха, чааска эмиэ ахтыбытым. Ол курдук били хойутуу отор кэмигэр отордуу диэн били күһүҥҥү кэмҥэ көһүллэр буоллаҕа дии. Онно кинилэр хааланнар арай бэйэтэ оттон бу ийэтин, эбэтин кытта хаалан оҕото сайылыкка хаалан баран били бэйэтэ отумаһа ойуулуу оонньуу сылдьан арай утуйан хаалбыт эбит, онно бүтэн хаалбыт. Онуоха дьэ дьонноро аймананнар сайылыгы биир гына көрдүү көрдүү сүүрбүттэр. Онуоха буоллаҕына Эдьиий Настаа кэпсиир этэ, бу хатыҥ анныгар арай көрбүтүм, уһуктубутум утуйан хаалбыт эбиппин, ону кырдьык курдук, түүлэ биллибэт, дьиҥэ биллибэт, арай ол хатыҥ иһиттэн биир дьахтар таххан кэллэ диир уонна миигин ылан илиитигэр көтөҕөн баран били наһаа үчүгэйдик биэрэммэттэ диир. Ону ээ маннык утуйан хаалбыт эбит диэннэр дьэ булан ылбыттар. Ону буоллаҕына маннык дьахтар таххан миигин инник көтөхтө диэн дьонугар кэпсээбитигэр ийэм Сүөкүлэ Федоровна оҕоҕо аһаппыта бу сир иччитэ оҕобун хадьаары дьээбэлээбэтин диэн. Уонна оччолорго кини таайа туохха Аллайыаха улууһугар били ис дьыала начальнигынан анаммытыгар онно биэрэннэр репрессируолартан били туохтуур диэн буолар суолу утуйар диэн баар буоллаҕа дии инньэ гынаннар оннук ыыппыттара диэн этэр этэ уонна араата ол түбэлтэҕэ кинини били үөһэттэн туспа аналлаах сиригэр бу айылҕаны кытта ситимнээх кини ураты дьылҕалаах уонна аналлаах буолуоҕун айылҕа бэлиэтээбит быһыылаах. Инньэ гынан кини Аллайыаҕа тиийэн онно олох били нууччалыы саҥарар культураҕа онно иитиллэн нуучча буолан кэлбит эбит. Аҕыйах сылынан кини кэлэр үс сылынан, ону Баатараҕа олох наһаа үчүгэйдик наһаа үчүгэйдик этээччи. Ону туох да чобуо баҕайы кыыс дьэ нуучча буолан кэлбит. Онно дьэ аһахалыы остолоон киирэн баран аһахалыгар доҕолоҥноотум диир. Уонна хара кууллаах иҥин даҕаны түгэннэр бааллар этэ диэн нэһиилэ үс сыананы ылыы иһин баар этэ. Ол тура буола саха оҕолоро киниттэн оо нуучча культуратыгар сыспыт оҕо диэннэр мин наһаа сэргииллэр онно наһаа сытыы Инньэ гынан буоллаҕына туох да нууччалыы кинигэни ааҕар эбит. Инньэ гынан интернакка сыымахха олорор кэмигэр кини ол нууччалыы аахпыт кинигэлэрин оҕолорго кэпсиир үгэстээх эбит. Ону киэһэ ыһытан эрэннэр наһаа үчүгэйдик кэпсиир уонна наһаа фантазиялаах ол сээркээн сэһэнньит ити бөлөһүк буолуута итинтэн аҕаламмыт эбит. Оннук наһаа эһэргэхтик кэпсиир тиэттэрэ инньэ гынан ол хаһан интиини мисситигэр кэлэн баран дьэ халбытын астык кэпсиэм диэн баран. Улахан икки хайыһан баран муннун тыаһа баччыгынаабытынан барар. Инньэ гынан биһи кини хас киэһэ аайы кини кэпсээнин истээри диэн онто халгыыта диэн буолаллар эбит. Онно итиннэ Стручкова диэн бииргэ үөскээбит киһитин ахтыыта ити кинигэҕэ баар эмиэ. Инньэ гынан үрдээх бэйэтэ сытыы-хотуу кыыс эбит. Оттон адьас кыратыгар эмиэ ол ийэтэ интернакка повардыыр буолан, интернакка олорон, били интернат олохтоохторуттан били үөрэнээччилэр була, кини кыра кыыс була. Онтон харандаастарын, ручкаларын быстаан баран, онтон кута оҥото өттөх кыыс уонна хос киһи кутаалар онно ручкаларын былдьаппыт онно эккирэтэн тиийэннэр ол ылаллар буолар. Хамнаас биэстээн биэрэн харытаталлар үөрэнэ барахсаттар. Эһиил оннук сытыы-хотуу кыыс буолан улааппыт, үрдээх үчүгэйдик үөрэнэн, уонна бу Сыымахха аҕыс кылааһы бүтэрэн баран Хорообукка 10 кылааһы бүтэрэн, орто оскуола кэнниттэн кини Дьокуускайдааҕы педагогическай колледжка киирэн пионер баһаатай идэтин ылбыт эбит. Уонна ол пионер баһаатайдыыр кэмигэр кини олох эмиэ Хата сиригэр бу пионерскай хамсааһыҥҥа суох ситиһиини ситиспит. Ол курдук кини салайар оҕолоро туристическай стрелка бастааннар олох улууска, республикаҕа аатыраннар СССР-ка оччотооҕуга олох сэдэх түбэлтэбит туох үлэҕэ килбиэнин иһин диэн мэдээли ылбыт баһаатай ол эдэригэр. Онтон салгыы кини бу бэйэтин эмиэ улууһугар ити Төхтүр иһигэр Герой Попов холкуоска кини онно комсомол секретаринэн, онтон парк кабинет сэбиэдиссэйинэн үрдээх сүүрдүк үлэлээбит. Уонна ол кэмҥэ эмиэ ыҥырыы таһаараннар бүтүн республикаҕа барсын көтөҕөннөр эмиэ бу комсомол хамсааһыныгар Герой Попов биир эмиэ салаатын кытта шефтиһэннэр Үрдээх үчүгэй үлэни ыытаннар эмиэ республикаҕа аатырдыбыт. Онон кини ханна сылдьар даҕаны наһаа ситиһиилээхтик үлэлиир-хамсыыр, бэйэтэ хайда эрэ олор туохтан тэҥинэн туолан турбат. Киһибит онтон дьэ кини ити 72 сыллаахха бастакы ырыатын айбыта диэн буолар, ахтыма доҕоруом миигин диэн. Онно буоллаҕына кини дьүөгэтигэр дьүөгэтин били этиитинэн доҕорун төннөн кэлиэм кэтэһэр диэн оттон мин биир кэлиэм эрэн диэн өйдөбүллээх ырыаны буруйбут. Онтон салгыы дьэ кини бу үлэлиир кэмнэригэр ити Герой Попов колхозка үлэлиир кэмнэригэр кини олох үөрэниэм халгыы диэн кэтэхтэн историк идэтин ылбыт Саха государственнай университетыгар үөрэнэн, онтон инньэ гынан историк буолан киниттэн уопсайынан бэйэтэ историяны наһаа сэргиир уонна били наһаа патриот буолан хайдах били туга толкуйдуур уратыта ити ырыаны айарыгар темаларынан даҕаны көстөн кэлэрдии улахан идеология аттан кэлэр концепция. Онтон кини бу биһиги олохпутугар уларыйыы таххытыгар аҕыон сыллар бүтүүлэригэр кини манна Дьокуускайга кэлэр. Онно кэлэн норуот айымньытын дьиэтин иһинэн Кыраһа диэн түмсүүгэ үлэлиир. Бу Кыраһаҕа оччолорго Левостан хозрасчет диэннэр ити Алексей Егоровтаах, бу Степан Иванович ону ити кэпсиэхтэрэ. Итиннэ наһаа талааннаах хас биирдиилэрэ бу музыкальнай искусство, культура халай сайдыытыгар улахан кылааты киллэрбит дьоннор түмсүүлэрэ манна тахсыбыт эбит уонна дьэ улуустарынан гастроль бөҕөнү мүлдьүбүттэр эбит. Онтон бу Аграфена Дмитриевна Макарова кини культура уонна искусство коллеһыгар преподавателинэн ыҥыран онно кини 2 сыллаахха диэри үлэлээбитэ. Ол үлэлиир кэмнэригэр кини Үрдээх уустук история России, история религии, уонна основы философии диэн ити дисциплиналары биэрбит эбит. Онно наһаа олох үчүгэйдик үөрэтэр тэһэргэх баайдык диэн кэпсииллэр этэ. Бу устудьуоннар, үөрэммит устудьуоннар. Ити курдук кини ырыатын тойугун олох итинэн Алексей Кирилловичтын бу ассоциацияны туһунан биир сыллаахха тэрийэллэр. Онтон дьэ салгыы маны сайыннарынар 2000 сыллаахха Союз тэрийэллэр. Кини ырыанан бу иитиини идеологияны государственнай политика таһымыгар таһаарар өйдөбүллээх этэ. Бу духовнай сиэр-майгы иитиитигэр ырыа суолтатын наһаа дириҥник өйдүүр этэ. Уонна кырдьыктаанын ханнык бары эппиэтинэстээх түгэҥҥэ бу ырыа улаханнык иитэр сомоҕолуур буолталаах буолан аҥардас хайыһар ырыаны өйдөөн санаан көрдөхпүтүнэ дии. Доктор дьэ биһиги бириэмэ наһаа баран эрэр буоллаах. Биһиги сейчас устата бүгүн бу тэрээһин тэриэхтээхпит. Тоҕо диэтэргин бүгүн музей күнэ буолан манна биһиги эрэ тэрээһинбит буолбатах, халгыы өссө тэрээһиннэр эмиэ эһэтэни ситимнэнэн бара тураллар. Онон билигин биһиги халгыы дьэ кэпсэтииппитигэр киириэҕим. Манна бу үчүгэйдик эттилэр Матвей Васильевич Мучин бу республикаҕа үрдүк салайар дуоһунастарга үлэлээбит биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев соратнига, биһиги эмиэ биир ытык киһибит манна кэлэн олорор. Анастасия Николаевна биир дойдулааҕа эрэ буолбатах, кини бу эбэлэринэн ити Куохараттан, Чурапчыттан төрүттээх этэ, Сүөкүлэ Бүөдүрэмнэ. Онон буоллаҕына дириҥник ааҕыстахха өбүгэлэринэн кинилэр аймахтыылар. Уонна бу Анастасия Николаевна бииргэ үөрэммит, бииргэ үөскээбит дьүөгэтэ Елена Дмитриевна кэргэнэ уонна өссө олох олох эдэр сааһыгар кинилэри физкультураҕа, ырыаҕа үөрэппит учууталлара. Онон дьэ, пожалуйста, Матвей Васильевич, эйигин бытыылкаҕа ыҥырабыт. Пожалуйста. Бастан туран булар ырытын бүтүн аан музей күнүнэн уонна бу Анастасия Николаевна Светловия саҥа туолбутун нэһилиэктэн киһиэхэ бэрпэккэ кыргытынан эһигини букубарга киирсиигэ билиибин. Эппиттэрин курдук мин кэргэним кэлиэхтээх этэ, онно кини доруобуйата билин кытары суох. Кини Анастасия Николаевна олох саамай чугас подругата, эттэхтэриттэн бииргэ үөскээбит, бииргэ сылдьыбыт, бииргэ олорбут, оны бииргэ көрбүт дьоннор. Ол курдук Анастасия Николаевна холобур ол убайын Ньукулай Бармаатты киһи кытта хоту баран Чукурдаахха 4 сыл олорбута. Ол онно кини төрдүс кылааһы бүтэрэр. Ол төрдүс кылааһы бүтэрэн кэлэр Суннахха. Ону или этте диэн, нууччалыы илэ хаалар диэки. Онну үчүгэй нууччалыы лучше таһымар тараастык. Онон дьэ ол кинини туохха биир кылааһы түһэрэннэр үһүс кылааска сокуона бүттэ үөрэммит. Ол иһин ол мин кэргэммит ол бииргэ биир төрөттөр бииргэ уонна дьэ ол умуһу төрөттөр дылы хоробус көрүн дьахтар бииргэ үөрэнэллэр, бииргэ дьаллар. Умуһу төрөлөр буолу ол эһи бары билэ кулустаах эмиэ биир талааннаах киһи аска айыллыбы кэптин киһи билэр тулар онну мин кэргэммин биир парк олорбут дьону хоробускуга онно билэр бары да оннук талааннаах дьоннор биир үөрэммиттэр диэн баҕарабын. Вот эти вот эти пилин курдук Ирина Анастасия Николаевна эбэтэ Чурапчы Мэлдьэхси вот кини омуһуктар олохтоохтор кыыстара буолар. Ону ол ким мин аҕабынан эбэм эмиэ Чурапчы Мэлдьэхси омуһуктар кыыстара эмиэ онон хайдах аймахтыылар. Онон мин туохтан билээн мин 1941 сыллаахтан сэрии бүтэй кылыттан билэбин. Онно Сүркүн эмээхсин ыа хайы киэн кэлэн баран биһиги олохпут сирдэн ыарахан этэ, асыылык тиийбэт. Бурдук да суох, туох да суох, олох аччыктаан кыргыан билэр дьоҥҥо биһи биирдэ ол сыылаха кэлэн диэн бараммыт ыа хайыкка таарыйаммыт тыаҕа өлбүккэ дойдута кэлэстэхпитинэ эмээхсин ханна эрэ Атыы оҕо өлөрбүттэр буолла. Атыы моонньу буомай тиийэ туохтаах буолбат, алын буомайдаах буолбат. Ол онтон быһан биэрбитин Оны ону биһиги ол тыа сирбиттэн дойдуга кыратык бу ийэбит Туону кэннигэ даҕаны Осюка мэхэн дьахтан кэлэр этэ, биһиги кытта күрэхтэллэр этэ. Онон чуолкай олох. Онон астан буола буола Анастасия биһиэхэ наһаа элбэх кэми үтэр этэ. Кэнники биир субутун кэннэ биһиги туохха баартаҕа үлэлээбиппит, паапка үлэлээбиппит, паапканы таххабыт, кэргэннээх бэйэн онно обязательно биһиги дьоммут ол наасы дьону баяах үлэлээн оҥороллор. Аны киникэр тохтуур, үлэлээн оҥоробут, ону дьэ айын дьэ үчүгэй баҕайы киэһэ буолаллар да, наасы диэн ол удуун кытта бакы кэпсэтэр, бүгүн да кэпсэтэр ордума үлэ буолдур этэ, оҕо дылына билииннэр хайыр этэ. Ол барыта билиин ыраахта диэбит анаата. Примерно 82, 75, 79 диэн сылдаах буолуон Ол бүттүн Анастасия Николаевна кэрдэҕиттэн чобоо үрдээх тыллаах өстөөх сахалыы тыл үрдээҕин аҕааты бүтэнник уонна мин 1906 сыллаахха оччолорго учуутал тиийбэт. Онно холкуоска диэтэхпинэ алтынньы иттэн миигин аҕаланнар ону бүтэрбит уолу учуутал оҥорбуттара. Ону ол кыра кылааска мин үөрэтэбин. Уонна оттон оччолорго слухач буолан гармошку уонна баян диэн киһи кыракый ону Настя ыллыыр. Наһаа дуоһун ыллыыр этэ. Ол оттон кини нууччалыы элбэх этэ. Вот песни из Монтана. Вот мандьахан, но оттон мин оччолорго иһин атыытын баяҥҥа сопровождайдыбын. Атын да дылыбын. Баян чуолкай наһаа чуолкай наһаа хайдах хатан куоластаата. Бырсыбыга кыдьыбытынааҕар эдэр даны сүчүдүү да туруйаһын олус үрдүктэр. Дьонтон буоллаҕына мин бу толкуйдугун тэбилин уһуннук эппэппин мин билиммиттэрим. Бу Анастасия Николаевна итини айар үлэтигэр миһанаппар Сыымахха баатара олорон бэдьимаата сылдьан киниэхэ улахан тутуу билэн оҥорбута миһанаппар улуу музыкант, композитор диэххэ мелодист Валерий Ноев. Кини биһиги күтүөппүт буолар. Ол иһин тыһыынча 60 сыллаахтан вот 72 сылга дылы кини туох олорбута Сыымахха уонна Бэдьимэҕэ кэлэ бара сылдьар кэнники биир сыл биэһэ сыллаахха Валерий Власовичтыын биир сыл биир дьиэҕэ кыстаабыппыт бииргэ иккиэҕин эрэ. Вот мне что-то кэргэн буолар Онно дьэ көр бабалартан Валерий Власович үстээн баран онну үтэн. Ол мин кэлиэминигэр Этэ кини элбэх ырыһыгы уолчаанын диэн, кыысчаанын диэн, баатара диэн, вот, оттон миигин толон дьэ тугу көрбүтэ. Кыыс ама диэн санаамастаан. Оны ити манна кем ити ардыгар кем Айса Балтыбыз Сардылана якобы туха уһуйбукун алтанга не было. Мен лично участвовал в Я хам истрики мен Москвадан туох баян тарды. Амастан кино Амастан бу эжиме Оробут уну Москвалыгар метрика ол тоһуккен барыта онно кэлиигэ ол сэттэ уһуллаах кыһын олох хаҥа дьонно кини аан бастаан итигиртыллаан иһитиннэрбитэ. Ол учууталларга барыларыгар онтон билигин даҕаны айах бар буолта билэр буолта. Аан бастаан бу Онтон буоллаҕына биһи мин завуһум мин директорбын, завуһум соседатель диэн киһи, эмиэ поэт, суруйааччы буолар. Ол киһи ыраастыыр мин көрө тыһыгыахпын баарым. Ону текст алар диир. Оны маны тетэрээккэ уһуйан аҕалар Иван Афанасьевич председатель уһуйа уһуйа манна уһуйа дьэ табыллыбат. Онто сааһыры дьэ ити Марфа Куличкина тылларыгар булбут этэ, онно тойон уһуйбута кып-кыра диэри барбат да. Владимир Васильевич үгүтүгэтэ. Кини тоҕо инньэ диибин диэ, потому что Валерий Власович эмиэ бэйэтэ эдэр да туохха интернакка ыйдьыбыт киһи, туох инвалид буолан, онон вообще ол иһин наһаа кинини аахпыт, нууччалыы кинигэ да, халыты кинигэни, оннук же вот Настя аата кинигэни, оттон Валерий Власович кытта сүбэлэһэн баран бииргэ биилэргэ кини вот дэҕэттэн ол оскуола художественнай дьэ хаалайдаа Валерий Власович. Онно өйдөөн Валерий Власович хайда аамын көрөр бол. Наар нууччалыы аҕар. Ол иһин наһаа образованнай. Олус билэр, киэҥ иҥэ алдьархаатыны көрөр. Оҕо биһиги буолбатах, олус арый киэҥник көрөр кини. Нууччалыы даҕаны саха Роман газетатын барытын бүтэрэр. Сахалар миҥҥэ толорон Валерий Власович Роман газетын барытын бүтэрэр. Улус элбэхтээҕэр нууччалыы. Сахалыы мал ынырык элбэхтээҕэр. Ол иһин кини көрүүтэ ис дууһата быдан киэҥ, улаатыннык. Ол биһиги хатыҥ сибирдэҕин тыал маннык туохтаата биһи таах сэмээх таахтарын кэбиһэбит. Ол дьону буолаатыннык ылыналлар бэйэлэригэр. Дьону күһүн биирдэ ман буолла. Сөптө оллаахха били культура управлениета култуур оһуохтуйа тахаллар субботунньукка. Ону мин өргөннөх тылдьа тахсыбыттары буолан тахсыбыттар Мария тахсыспыт. Онно тахсар бана дьэ тиийэн бараннар окку үрэххэ лии киирэллэр буолла. Кини били доҕоон киһи киллэрбэттэр буолла. Ол мин ийэбэр эмээхсин мин ийэбэр эмээхсин хаалан хаалар. Онтон мин кэлэбин, маҕаһыынна кэлэн көрөн ыйытабын сыымахта кэлэбин. Отут кэлбит. Аны барбыта иир. Ону киэн күөх күндү буох туох эгин көрдүм буох ханна барбал куттанным онтон дьэ ана элээттэн үлэххэ киирдим. Шөй да шөй күһүҥҥү. Нуһаран да нуһаран үчүгэй да үчүгэй. Айылҕаһам үчүгэй буолан турар кэмэ. Аны киирдим киһим үөрэх өттө аны гыммыт манна улахан лаллаах хатыҥ кытар маннык этим этэрэ. Хатыҥ хэбит да хайдах хамсыыр бу көрөтөм. О үчүгэй даҕан туга диир барбыт. Ол атын буолайын теппит. Ол иннир айылҕалар киинэ айаллар, туталлар, ыллыыллар, туойаллар итинтэн. Онон ким Валерий Власьевич Михайлов Анастасия Николаевна үһүктэ улахан. Онон кэнники, конечно, Анастасия Николаевна бэйэтэ фольклорист булан, нууччалыы даҕаны, сахалыы даҕаны курдук. Аны иһин биир учууталым курдук элбэх ырыалары холуур Анастасия Николаевна бэйэтин тылыгар куруйар мелодияны. Валерий Власьевич бэйэтин тылыгар куруйар ырыаларын. Аамай киһини долгута ырыаларын Валерий Власьевич бэйэтин тылыгар куруйбута барыта эппит. Холобураһаай күөхсээн барахсан онтон атын элбэх ырыа барбыт. Онон ити наһаа кыахтаах дьоннор, айылҕаттан бэриллээх дьоннор, наһаа киэҥ күллээх дьоннор, элбэх аахпыт дьоннор, элбэх ааҕар киһи элбэҕи көрөр киһи ол киһи кыттар. Вот этэргэ үчүгэй оҥорор буоллар, инники көрүүлээх оҥорор буоллар. Онон дьэ мин тыа элбээтэ барыахпыный, ол кини туһунан манна Анастасия Николаевна атаарарбытыгар, Ехова атаарарбытыгар бу Глуховскай дьиэтигэр профессор Уткин олус киирдэ эппитэ кинигэ. Именно бу Анастасия Николаевна только кини мелодист, ырыаһыт, авторы буолбатах, кини бөлүөх интернет даамаста, мин анна сибилмаста, бөлүөх диэн. Чахчы бары философ, саха философын төрүттэспит киһи, билиҥҥи көрүү ол диэки барар инники тахсыбата. Именно сахалар биһи алааспытын билиэхтээхпит, ааспыты сүгүрүөхтээхпит, алааспыт айылҕатын билиэхтээхпит, ону олуҥтуй тиийиэхтээхпит, иҥэриэхтээхпит. Ол биир киэсик буолар. Ол биир философия буолар. Онон элбэхтэ барбаппын. Бука бары эһи культура дьоноҕут, бары ырыаһыттаргыт, мелодистаргыт, талааннаах дьоҥҥут онон талааҥҥыт өссө сайыннын, саханы аатырдын уонна биһиги бу дьоммутун хаан уурумуоххайын. Улахан махтал, Матвей Васильевич. Доктор дьэ эттэ Матвей Васильевич, бу кырдьыктааны мэҥэ ырыа куттаах улус. Хас биирдии улус бэйэтэ уратылаах. Онтон мэҥэлэр хайа үрдүгэр диир да кинилэр ыллыыр-туойар ураты талааннаах улуус дьоно буолаллар. Бу иккис Баатара иһирэ кырдьык даҕаны хатаҕалаабыт эбит. Ол курдук СССР народнай артыыһа Дмитрий Ходулов, Лааһар Сергучев, Гаврил Гаврильевич Колесов курдук дьоннор бу сиртэн үөскээбиттэр. Аны бу Матвей Васильевич аймаҕа эмиэ Семен Мучин диэн эмиэ Щепкини бүтэрбит оччотооҕуга артыыс үөскээбит эбит. Түрдэниттээх ити сэрии кэнниттэн. Уонна оттон бу Сыымах сириттэн оттон герой Поповпут Федор Матвей Федор Попов бу сиртэн эмиэ үөскээн таххан ахана аатыртаҕа диэн. Онон дьэ бу Баатара сирэ туох да талааннаах дьону хатаҕалаабыт сир буолар. Ураты эмиэ сир эбит. Онон кини итинник эйгэҕэ иитиллэн, бу дьон холобурдарыгар, итиэннэ ити Валерий Власьевич Ноев кини эмиэ учуутала. Аны Кыталыкка кини 79 сыллаахха кэлэн Кыталык ансаамбылы кытта ити Василий Винокуров Кыталык Баһылайы кытта бииргэ үлэлииллэр. Онон Кыталыгы таһаарыыга кини бу Анастасия Николаевна наһаа улахан оруоллаах диэн эмиэ кэпсиир. Кини бэйэтин ырыатынан олох тахсан ансаамбылы кытта тэбис-тэҥҥэ сылдьан бу кинини көрөөрүлэр били Кыталыгы эмиэ сэргээннэр Кыталык өрө көтөн таххыбыта диэн. Уонна Кыталык диэн ырыалаах диэн. Били кылык-кылык аалы кыы диэн кыталыктар кыырай маҥан халлаан үөһээ көтөн таҕыстылар диэн ырыалаах. Дьэ, туран бүгүн бу биһи түһүлгэбитигэр Мэҥэ Хаҥаластан ыллыыр-туойар Мэҥэ Хаҥаластан биһиги эдьиийбит Анастасия Николаевна биир дойдулаахтара, аймахтара манна кэлэн олороҕут. Оннуттан били кыайан кэлбэт дьон эмиэ эҕэрдэ ыыттылар. Биир бииргэ үөскээбит үөлээннээхтэрэ Дарья Григорьевна Бугаева, Айталина Гаврильевна Тарабукина, билигин Новосибирскай куоракка баар. Уонна бу адьас кини нэһилиэстибэтин салгыы сылдьар утуму эрэнэн хаалларбыт дьон эһэргэтэ манна кэлэн олороллор. Ол курдук оттон итиннэ бу Сыымах сиригэр итиннэ кини балаҕана баар, Үөдүйэ күөлэ ити аатырбыт ырыаҕа ылламмыт кини үөскээбит тэҥҥэ оттоспут алааһа. Бу алааска кини таайа Петр Алексеевич ити амон сыллаахха олох өлөр охтуутугар сыттаҕына анаабыт эбит. Киниэхэ анаан бу ырыаны суруйбутугар таайа Петр Алексеевич наһаа уйадыйбыта, долгуйбута эбитэ үһү. Онон дьэ кини кыыһа манна кэлэн олорор уонна Галина Петровна Борисова бу иккис Баатара нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччы. Итиэннэ бу биһиги түһүлгэбитигэр эмиэ баар Глафира Семеновна Кривошапкина, эмиэ ветерана биһиэхэ эмиэ бу кэлэн истэ, санаатын үллэстэ кэлэн олороллор. Уонна то бу дьүөгэлэри бааллар Мария Михайловна Парфенова эмиэ кэлэн олорор. Оттон аһылга аймахтарга өссө биэриэхпит. Дьэ, Галина Петровна, туох үлэ-хамнас барарый ити бу эйиэхэ нэһилиэстибэни хаалларбыта, дьэ ол нэһилиэстибэ хайдах туох үйэтитиллэ турар диye Үтүөкүнүнэн бастатан туран бу музыка уонна фольклор музейа аһыллыбытынан итиитик музей үлэһиттэрин эҕэрдэлиибин көҥүллэ. Эдьиийим Анастасия Варламова туһунан кыратык основойун Валентина кэпсээтэ, автобиографията. Ол гынан ити ырыал сайылыкка олороллоругар оҕолоро Настаа Сүөкүлэ эмээххин Фёкла Федоровна эбээтэ холобура основном кини иитэн көрөн таһаарбыта. Ийэтэ Улаана Степановна Степанида Егоровна Бэдьимэҕэ Бэдьимэҕэ үксүн олорбута. Ол Бэдьимэҕэ онно Санька киэһэ кэргэн тахса сылдьыбыта. Онтон ол иһин холобура ол Фёкла Федоровна бэйэтэ эмиэ Поповтар диэн ыалы кытта Ырыал сайылыкка эҥэрдэһэн олорбута Попов Иван Петровичтаабытта. Ол онно олорор Попов Иван Петрович бастакы кэргэнэ. Өлбүтүн кэннэ Прасковья Ивановна диэн кыыс эмиэ тулаайах хаалбыта, ону иитэр, ону көрсөн Фёкла Федоровна бары бииргэ олорбуттара уонна кэнники саамай бүтэһигинэн уонна эдьиийим Настаа. Это Фёкла Федоровна туһунан этэр буоллаххына, кини түөрт оҕолоох, Хаамай улахан кыыһа Степанида Егоровна бу Настаа Варламова төрөппүт ийэтэ буолар. Онтон кэлиннэр Петр уонна Дмитрий диэн уолаттар иккиэн сэриигэ бараннар, онно олохторун толук уураннар хаалбыттара анараа дойдуга. Онтон саамай кыра уол Николай Егорович, ол аата Анастасия Варламова ийэтин кытта Николай Егорович икки оҕо хаалан хааллар. Онон онтон бу Фёкла Федоровна холобура бу түөрт оҕотуттан аҥардас биир Степанида эрэ оҕоломмута. Кини оҕото Анастасия Варламова олох бу түөрт оҕоттон холобура биир оҕо эбэтигэр биир соҕотох дьоһун соҕотох оҕо хаалан иитиллэн улаатан тахсыбыта. Онтон Настаа ыал айылка наар холобура онно кыһыннары олороллор этэ. Ол хаҕана холобура биир дьоммут Арсенаҕа олороллор этэ, Варламов Петр Елисеевич таах. Онтон холобура ол ким Фёкла Федоровналаах наар ыал сайылыкка балыктааҕынан ыал балыктаах алаас үрдүнэн уонна улаҕанан ыал сайылыкка наар кыһыннары оннук олороллор этэ. Ол ыал сайылык сэттэ километр. Ырыал сайылык сэттэ километр ыраах сытар биһиктэр онолоох холобура Настаа үөрэнэн бүтэн баран интернакка олороллор этэ. Онно бүтэһигэр кэнники эбии ол Фёкла Федоровнаҕа мин бииргэ төрөөбүт эдьиийим Варвара Петровна иитиллэ ииппитэ Фёкла Федоровнаны Варвара Петровнаны тоҕо диэтэххэ биһи аҕабыт үс оҕолоох үйдэ огдообо хаалар. Ол огдообо хаалбытыттан ол кыра кыыһын Варвара Петровнаны Фёкла Федоровна ииттэрэ биэрэр. Инньэ гынан бу Фёкла Федоровна үс оҕону, үс кыыһы бэйэтэ көрөн-истэн улаатыннаран Настааны кытта холобура билигин бииргэ улаатан биир ороҕо хонон биир аһы аһаан улааппыт Варвара Петровна билигин Миирнэйгэ олорор. Кини туһунан холобура биһи кини киниэхэ мин ахтыыта бэлэмнээ диэн специально эдьиийбиттэн ахтыы көрдөөн ыламмын суруйбута быйыл ону эркээйи хаһыакка таһаарбыппыт. Ол гынан баран биһиги үйэтитии өттүтүгэр холобура маннык этибит. Баатара Баатара нэһилиэгэр холобура билигин үйэтитии өттүтүгэр киинэ тахсаары иһиттэр. Онно олорор иһэ аймахтар бэйэбит көрөн-истэн суруйар бэлэмнэнэһиннибит. Онно Попов Георгий диэн бэдьимэттэн эмиэ аймахпыт уол баар уонна Прокопьева Елена Петровна уонна мин буолан холобура бу кинигэни бэлэмнии сылдьабыт. Онно тоһустумнум биһиги аан бастаан холобура дьоннор элбэх тугу эппиттэрэ холобура Настаа Варламова туһунан кини ырыатынан эрэ буолбакка кини киһи быһыытынан уонна кини оҕо сааһын туһунан туох даҕаны өйдөбүл суох диэннэр. Уонна холобура кинини кытта бииргэ үөрэнэн, бииргэ улаатан улааппыт оҕолорун ахтыылара игин аҕыйахтар диэн буолбута. Инньэ гынан буолана биһиги быйылгы бу кулун тутар сүбэ сыалатыгар Тонкий сааһын бэлиэтээбиппит сымахха. Ол именно Герой холкуос тэрилтэлэрин отделениеларын биэс биэс ансамбллары уонна дуэттары уонна туохтары килэттээбиппит. Күрэхтэһии конкурс оҥорбуппут ол туһунан тараската тэрийдий дуу или түмдү кэпсиибит буолуо Ол онно үчүгэй баайы түкээннэр одноклассниктара, Хорообуттан одноклассниктара, Сымахтан одноклассниктара бары кэлиннэр үчүгэй баайдык ахтыы ахтыы киэһэтэ буолбута уонна ырыа ырыа-тойук ыллаан холобура Настаа Варламова ырыатын ыллаан үчүгэй баай куонкурус ааспыта бу быйылгы. Онтон өссө аны ыһыахха буолар, бу ыһыахха примерно пока чуолкай биллибэт датата. Бэс ыйын 18 күнүгэр буолар Сыымахха эмиэ бу Настаа Варламова аналлаах уонна Лазарь Сергучевка аналлаах буолар. Онон оттон биһиги эмиэ ол онно эмиэ конкурспут туга сольнай конкурс буолар, онно байаанынан ырыа буолуохтаах. Ол ырыаҕа тохулура ким баҕалаах, ким онно айанаан тиийэ быһа суолу сүтүө буолуоҕа майгылы баһаас тэһиини ыҥырабыт, идэхэ кэлиҥҥит күндү ыалдьыт буоларгытыгар. Уонна оттон өссө тугу этиэхпин сөбүй? Холобура бу Настаа Варламова бу кэнники кини пионер баһаатай, педагог эрэ быһыытынан билбэтэ кини ырыаһыт, мелодист, уонна бу Матвей Васильевич курдук бөлүһүөк ити барытын наһаа үчүгэйдик Матвей Васильевич Валентина Үчүгэйбаатык арыйан кэпсээтилэр. Онтон атынын холобура билиэтиэхпин сөп холобура бу манна кэлэн баран куоракка кэлэн баран оттон манна наһаа чугас табаарыстардаах этилэр. Ол курдук табаарыстара Нина Чугурева, Аграфена Дмитриевна Макарова уонна Айталина Дмитриевна ийин курдук олох чугас табаарыстара Валентина Бочонина ийин курдук элбэх баай табаарыстардаах этэ. Олору барытын миэхэ эрдэттэн билиннэр тиэйдэр этэ. Бу мин табаарыһым бу кини туохтан кини артыыс иһинэн барытын үчүгэй баайдык билиһиннэртээбитэ. Бу онтон хаамай чугас өссө оскуолаттан олох кыра эрдэхтэриттэн үс кыыс олох подругалара бааллар этэ. Үһүөн хаһан да арахсыспаттар. Бу Тимушина Елена Дмитриевна, Жиркова Анна Петровна уонна Анастасия Ивановна үһүөн олох наар олох кыра эрдэхтэриттэн оскуоланы бүтэриэхтэрэ даже оскуола кэнниттэн бүтүөхтэрэ ылы ылы олох саамай чугас подругалара кинилэр буолаллар. Уонна тон манна кэлэн олороллор эмиэ хорообуттан хаҕыстарбыт кэлэн олороллор. Хорообут оскуолатыттан Хорообут оскуолатыгар Клара Шарина одноклассницаҕа уонна Самсу Батырина олороллор. Уонна бу биир дойдулаахпыт Николай Попов кэлэн олорор уонна Михаил Санников тугуттан эдьиийбит Глафира Семеновна бу аҕам бииргэ төрөөбүт быраатын быраатын оҕото уонна күтүөппүт Иван Никитич Кривошапкин кэлэн олорор. Оттон тугу этиэхпин сөбүй? Сөп, аҕам алааһын туһунан кэпсиэхпин сөп. Холобура, аҕам алааһа диэн ырыа айылларыгар аҕыһын сылларга айыллыбыта. Онно оруолуна тохсус кылааска үөрэнэ сылдьан бүтейдээххэ. Ону аҕа дьылга кэлбиппитигэр холобура Настаа онно оруолуна тохсуска үөрэнэ сырыттахпына аҕабыт улаханнык ыалдьыбыта. Кини таайа мин аҕам кини Анастасия Иванова таайа Роман Петр Алексеевич ити киниэхэ анаан аҕам алааһын уһуйбута. Ити аҕам алааһа үс куплеттан турар билигин. А так Дина төрт куплеттаах этэ, онно үчүгэй баайа төрдүс куплетыгар туох диэн баар этэ. Алааска, Лебия алааска тыынан киирэн көмүс хатырыктаах собону илимнээн муҥхалаан илимнээн таһаарар иһин диэн тымтайга үһүгэр иһин диэн тыллардаах этэ. Оннуттан кэнники умнан кэпсиирбин биһиги. Ол тугу көрдөөх көрдүүм тулбатахпыт, онтон үс тутугунан барбыта үчүгэй баҕайыны. Аны холобура аҕа оруолун кырдьык бу хахайын аҕа аҕатын оруолун үрдэтэр курдук үчүгэй ырыа айыллыбытынан да биһиги үөрэбит. Эдьиийбит оттон биһиэхэ Лебиэҕэ тахсан оттоһор этэ. Хаһан да оттообото буолуо дииллэр былаата Анастасия Варламовна, Анастасия Анатольевна ынырыктааҕы отчут иккини буолар этэ. Ото баҕас үчүгэй баайда оттоһор. А так ол онно мин бу Бүөтүр Варламов саамай кыра кыыһа кэлэн турабын, саамай кыралара буолабын. Онон оттон Настаа кини биһиэхэ үлэлии кэлэригэр мин бэһис кылааска, сыыһакка үлэлии кэлэн бэһис кылааска үөрэнэбит. Антон Лаатар тоже билэн, көрөн, эдьиийбит буоларын билэн, наар Хорообукка бардаҕына Хорообуттан оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан наар биһиэхэ кэлэн хонон, өрөөн ааһар этэ. Били биир эрэ күн кэлэн хоноллор. Субуотаҕа кэлэллэр уонна киэһэ төннөн, аахсыныгар төннөн бараллар. Онно дьэ ол Жиркова Аннаны кытта Элина Дмитриевна Мусина олох икки аттытыгар олох өйөөнөр олох туох сыыры таһаарыыта биһиэхэ ону барыта маннык бураан. Олох киирии-тахсыы олох ыныртаахай киһи этэр тылы мээнэ киһи мээнэ хаамып кэлбэт сирэ 18 километр ыраах буолар. Ол онно оттон киинэ үчүгэй баайда билэр. Онно эдьиийбит Елена Петровна эмиэ киинэ киниэттэн биир сыл балыс үөрэнэн өтөрдүү буолан айаннаан дьэ кэлэллэр этэ уонна ол оннук дьэ астыныар төннөн бараллар этэ. Онтон так аҕам алааһын туһунан эдэр буоллахха уонна тун Лилия алааска аха ону кэпсиэм аха дии. Аамастаан эдьиий настаабылын миэхэ этэр. Балыыһа ыһытан ол диэниттэн миэхэ биһи балаҕан туттубуппут киниэхэ туппуппут анааммын мин олбуорум иһигэр турар онно музей курдук бэйэтин туохтара барыта бааллар. Онно биир основном үс музейга тосумун бэриллибитэ. Биирэ Мэһэ Хаҥаласка биир платьета турар, биирэ Сыымахха турар уонна бу эмиэ турар. Аха. Бу платьета уонна биир саамай сөбүлээн кэтэр от күөҕэ платьета баарбыт да хахалыы билигин туохха буолла хаска баар платьета холобура миэхэ баар. Ол баҕаны туппут аан бастаан кини эппитэ Мин баҕа тутуохпун наһаа баҕарабын, сайын кэлимин онно олорон эрэ айыам, тутуом, ырыа суруйуом этэ диэбитэ, ону биһиги дьэ биһи оттон маны тутан биэриэхпит дьэ наһаа боростуой тылынан тутан кэпсиирбит. Тоҕо диэтэххэ биһи биһиги төрөөбүттэр элбэхпит, онон ол убайдарбыт туох баар аймахтарбыт бары кыттыһаммыт сүөбаатын балаҕан тутан кэпсиирбит, ону баран кини 1005 сыллаахха Васильевлаабыта, ани онно эмиэ олох бу Ыстапаан Баһылайап кыргыттарын тиэйэн тиийэн онно үчүгэй баайдык аймахтар чугас аймахтар мунньустан үчүгэй баайдык бырааһынньыктаабыппыт, новоселье оҥорбуппут, ол киниттэн эдьиийбит кырдьык элбэх хаалбыта. Ол кэнниттэн онно били биһиэхэ да олорон сайын олордоҕуна наар этэр этэ. Мин ити аҕам эһээ аҕабыт ампаарыгар ампаардаахха дьэбийэҕэ онно үһү оттус бүтэ онно ити аҕам алааһа диэн ырыаны плитаҕа суруйан ыйаан кэбисэрэ диэтэ арай миэхэ аны эттим эс хайдах ол ампаарга хайдах плитаҕа дьиибэ баҕайы онон мин төрөө эдьиий оҕолуохпут дии тарда тардыһарыттым онтон Рейдиһытан эмиэ эттэ дьэ хайыыгыный диэн ото мин былааммар баар ону эдьиий оҥоруохпут олох куттаныма баар буолуоҕа диэбит туга бүтэһигэр кэлэммит биһиги силэрия алааска маны кииригэр маннык оҥхой баар этэ ол оҥхойго наһаа үчүгэй маннык хатыҥда түнэн тахсыбыттар этэ ол оҥхойу дьэ ол убайдарбыт иһин этэннэр дьэ бары көмөлөөн сүбэ быһыытынан ол оҥхойго ол Чэ, аҕам алааһа диэн ырыаны мрамор тааска устубуттарын манна оҥорор эбиппит уонна үс мас күрүөлүүр эбиппит. Били бэйэтин ырыатыгар баар курдук диэн туохтаабыт ону оҥорбуппут. Онтон билигин үчүгэй турар, онтон билигин даҕаны онно дьоннор кэлэллэр, кэлэн сүгүрүйэн ааһаллар, одноклассниктар эмиэ кэлэллэр, одноклассниктар наар балаҕаҥҥа иһиттэн ааһаллар, кэллэхтэринэ аайы таайан билсэн көрсөн ааһаллар. Онтон онно эбии беседка туппуппут, онтон быйыл эмиэ өссө былааннаахпыт. Оннук курдук холобура биһиги үйэтитии өттүтүгэр холобура син кыра-кыралаан да буоллар бэйэбит аймахтар оҥоро турабыт. Махтал. Уонна дьэ оттон быйыл Ити этиллибитин курдук Анастасия Николаевнаҕа аналлаах ыһыах буолар эбит иккис баатаҕа. Онно оттон баран эмиэ ахтан-санаан уонна баҕалаахтар тиийэн ол сири-дойдуну илэ харахтан көрүөхпүтүн сөп уонна кини ити балаҕаныгар сылдьан малын-малын кытта эмиэ көрөн-истэн билсиэхпитин сөп буолуо. Онон дьэ кырдьык бу кини ырыаларыгар ырыал диэн сайылыгы кини этэр эбит. Ырыа уонна ыал диэн икки өйдөбүлү холбооспут ааттаах биһиги сайылыкпыт диэн ааттыыр. Онтон Лэбийэтигэр ол мрамор кинигэ баар эбит, онно ол кини ырыата үйэ саас тухары куруллан турар эбит. Ити курдук ону көрүөхпүтүн сөп халгы. Доҕоттор биһи аймактарыгар өссө халгы тиийиэхпит, онтон билигин кыратык эмиэ атын хайысханы истиэҕин диэн. Оттон Анастасия Николаевна саамай бу ырыа эйгэтигэр, оттон биллэн турар ырыаһыт киһи хайаан даҕаны баяннаах буолуохтаах буоллаҕа дии. Баяннын доҕуһуолланыахтаах. Онуоха бу Степан Иванович кинини кытта өрүүтүн ол баянынан эрэ буолбакка, бииринэн баянынан биллэн турар. Бастаан Владимир Кузьмины кытта ити 10 сылы быһа бииргэ үлэлээбитэ. Онтон Дьокуускай куоракка киириэҕиттэн Степан Ивановиһы кытта бииргэ үлэлээбитэ. Онон буоллаҕына Степан Иванович бу доҕуһуоллуурун сэргэ кини эмиэ дьыалатын тэбис-тэҥҥэ тэрийсэн, сүүрэн-көтөн күн бүгүнүгэр бу үйэтитиигэ үлэлэһэ сылдьар киһибит буолар. Ол курдук кини ырыа айааччылар Союзтарын эппиэттиир секретарынан күн бүгүн эмиэ били Эдьиий Настаа тэрийиэҕиттэн 2 сыллаахтан күн бүгүнүгэр диэри үлэлии, ону олох сүгэ сылдьар киһибит буолар. Онон ити Степан Иванович баһаалыста бииргэ үлэлээбиккитин махтан санаан ааһыттар. Ахта сылын дьоннор элбэх киһи олорор күлүмтүүн эһэлээстээх кыргыз соҕуспут элбэх кэсте. Бастатан туран бүгүн бу музей үлэһиттэрин музей күнүнэн исиэхтэ эҕэрдэлиибин, онтон эйиэхэ үлэҕэ ситиилээх үлэни баҕарабыт. Онтон экспозицияларын көрдүм, иһиттим, онтон эмиэ мелодистар эмиэ бэйэбит туохпутун кэпсэтэ сылдьыбыт курдук ааҕан ааҕалаат Сабынтан Анастасия Николаевна быйыл 75 сылынан араас тэрээһиннэр бардылар буолла. Анастасия Николаевна кытта 15-16 сылы Батыйайдан баянистаабытын, доҕор табаарыс курдук бииргэ үлэлээбиппит. Онно куоракка киирбитин кэннэ ол иһин буолла бу 70 сылыгар аҕам алааһа Иэйэхситэ диэн эмиэ ахтыы концерт оҥорбутум быйыл буолана Кулаковскай киинигэр быйыл аҕам алааһа диэн эмиэ ахтыы киэһэтин оҥорбутум. Үрдээх элбэх киһи кэлэн этэн-тыынан ыллаан туойан дуоһуйан аастылар. Оннук биэстии сыл буола-буола итинник ахтан ааһабыт. Мин буолунар тыҥабыт Муома оройуонугар күтүөт буолан диэн онно диэн үлэ айааччы буоламмын бу мелодист ааттанаммын манна куоракка кэлэбитим сотору туохха семинардарга онно кэлэһитэн Анастасия Николаевна Владимир Кузьмины кытта бииргэ билсэн семинардарга бииргэ сылдьан ыллаан туойан концертаан тарҕаһар этибит онно билсибитим онно онтон ыллана 18 сыллаахха куоракка онно көһөн киирбитим онно көһөн киирэн баран Единый научный методический центр диэн Министерство культуры үлэҕэ киирбитим онно үлэлиирдэ Эмиэ Анастасия Николаевна кытта маннык билсэр этим, онтон 90 сылларга ити Советский Союз суох буолбут кэннэ кини Федор Попов герой аатынан совхозка парткабинет сэбиэдиссэйинэн үлэлиир Ол онно парткабинеттэрэ сабыллыбыт тэрилгэннэ куоракка көһөн кэлбитэ. Кэлэн как раз биһиэхэ туха метод центр үлэҕэ киирбитэ. Онно биһини иккиэммитин тутан ыланнар туох туох гастрольнай биригээдэ буолаат уонна гастроллуу барыҥ диэн буолар. Уонна хамнаскы ол биир кассир туттарбыттара уонна бүттэ. Уонна ол алба харчыгыт хас эрэ бырыһыана хамнас оҥостоҕо хаһарыына иэрдэ. Отаны кынаммытыл гастролбутун тоҕуон сыллар хаалыныларыгар онно по-моему республика аан маҥнайгы туох биһи биигэ буолбут самоокупаемай коммерческий диэн да аны үспүт биир билет атыылыыр киһилээх уонна иһин баянистыын ыллыын уонна наста анна кынаммыт элбэх республика улуустарын кэрийбиппит аан маҥнай дьэ мин буолмуом аттыы үлэлээн кэлбит киһи быһыытынан аан маҥнай Муома дьиэхэ диэн Муомаҕа гастроллуу барбыппыт онно. Үөрүүнэн барбыта, тоҕо диэххэ эдьиийдээри эдьиийим Тамара Константиновна Абросимова режиссердыыр онно олорор этэ дии, ол эдьиийбэр да барабын диэн үөрэн-көтөн барбыппыт. Онно ол самолетынан түһэн иһэн маннык иллюминаторынан Муома халлаан мырааҥҥа оннук юу диэн ухаҕым баар буолуоннан көстөн турар сыыс дьиэ туох Маһа хайаҕа Кэлэн көрөн иһэн сүрдээх диэн соһуйда, самолетна диэн уотуну ааһан баран портка түстүбүт, онтон тема киэһэ сэттээх концерттаахпыт, эбэ кэнтэ көтөн тиийдибит, онтон киэһэ де концертины көрсөн биир чаасын кэлэн репетиция уже ырыа хоруйдум уома туһунан. Таха түргэн хоруйбута. Таха тыллара үчүгэй түкэ байды хоруйар жоллары. Аны туга киирдэҕин туга диэхтэрий вдохновение киирдээн онон хайаабыт сыраадында көрөн туран ыллаах всегда жири диэн Онно өтө элбэх ырыалары хоруйталаабыта эмиэ сыраалары концертка тахсаабыта ырыа уруйдун диэн хас кэлиэнэ мин бириэмэбэр суруйан ыллаабыта. Оннук 15-16 сыл устурууллаабыппыт. Соннотон мин холобура Настааны ырыаһыт быһыытынан, ырыа айааччы быһыытынан да сүрдээх бэркэ чугастык билэбин. Оннуттан туох диэхпиний, холобура гастроллуу диэн бу Настааны дьон-сэргэ сүрдээн диэн сөбүлүүр этэ. Мин холобура ол 15-16 сыл Настаары буолбатым, элбэх Раиса Захарова хас да сыл баянистаах, Режим Маргинаҕа Туймаадаларга икки сылы быһа баянистаабытым. Опера ырыаһыта барыта. Ол гынан бу Анастасия Николаевнаны Николаевнаны курдук хайа да ырыаһыт итинник көрсүбэттэр этэ. Просто хас ырыата барыта на бис барар. Уонна тахсан хайда эрэ сценаҕа тахсан хайда эрэ движениелаах Инна да зал турукка киирээҕит. Олох дьиҥ-махха истэллэр. Аны бу ырыатын быыһа кэпсиирэ үчүгэйэ. Вот. Аны уонна аны лекин Анта дириэдьэҥҥиттэн диэни хоруйбута биир хаан эрэ оттон ол ырыабытынан ол ырыатын постоянно ыллаатаҕына дьэдьэннээх түннүк тахсарга. Хас кэнсиэр аайы бэлэмнэнэллэр эбит. Дьэдьэн правлениетын таһаараллар. Хоролор кэнсиэркэ биир хоролор икки киһи таһар. Гастрол тиһигэр олом ону дьаһар Таһааччы мин буолбут. Гастрол кэннэ эмиэ аспыт киһини үөссэр. Онтон сүрдээх тымныы кулууптарга гастроллуу, Бүлүүгэ Күүлэ диэн кулууптара биэстии биир кулуупка биэс оһохтоох кулууп баар. Иккиччи оһохтоох. Хотя маннык үстэ дүрдүөттэ да халҕаабыттарын Просто тымныы кулууптарга улаанта үөрдэр, хайыы, сорох концертнай бир Шупонева платье иһинэн тымныы бааллан унтугун кэтэн баран тахсарма. Ала чиэгинэйди билинэр унтуу кэттинэ көрдөрөр. Бэйдэ бар Онтон Гридана октан аабыр давлениелаах концертинер олох ытынан бэйэр онтон кэлэн быраастарын ыҥыран укуоллууллар хайыыллар онтон сыанаҕа тахсана олох атын киһи өрүк бойбой өрүк бөҕөнө тахсан дэҥҥэ охтон хаалар но били истиэллэр хас дэриэбиттэн дэриэбинэ тиийдэххинэ кулуупка быраас олорор улаар сиэстэрэ сиэстэрэ улаар сиэстэрэ баар буолар антон ол тугар таҥаһын иҥин үстэ түөртүү уларыттар онно обязательно көмөлөһөр кыргыттары билэн буолар таҥас итик киһи туспа холобура ыллаан тахсан платье устар дьоно туспа платье кэтэрдэр кыыс буолар Хатаахта турбастан. Хас хас кулуба аны көрсүлэр. Онтон дьэ Кэнсиэ кэнниттэн сыаныгыанньа тахсанна дэ. Маны тутан көрөөччүҥ дьоннор бааллар буоллар настааны тыыннаҕар. Олох таҥара да көрүллэр. Хаан эрэ Верхоянскайга баран эмиэ кэнсиэртээн тахна. Эйр холусуччу итини онно атыҥнарга хонотон кини ол айчылаатта хонойта миини сүгүрү оҥон буоланна. Эйр холусуччу аһаан баран кэнсиэркэ сылдьыбата, көрбөтө, локунастаах поклонница Дэвид ол кэннэ Олох чыыны туппатах син тохсуйан настаабардаан көһөн Арсыда барар көрбөтүн диэн чаабыга тохсуйан онно айтаан баа болду. Онно аны тох. Аны урду көрүлү наста. Отутанна тоха ол икки тенче тыйынча тоҕус ол методистын биллэн баран иккиэн икки тохуга сүппүт Аграфена Викторовна да колледж культуры үлэлии киирбиппит аны кини ити маҕан эппиттэрэ ди билмэттери биэрэртин уонна баянистары биэрэрбитин вот тамтан икки тыйынча сыллаахха мелодистары түмэн сүүрбэччэ мелодия түмэн Михаил Ефимович киириэһдьиэппыт Анастасия Николаевна көҕүлээнэ иннинэ бу союзпутун тэрийэммит балаҕан ыйын сүүрбэ күнү икки тыһыынча сыллаахха республикаҕа тохсус профессиональный союһунан ырыа союзтара диэн тэриллибитэ. Вот, сонно Оннук онно союзка эмиэ эмиэ мин онно эппиэттии хэкэтээн үлээбитим ырааппыт эбитин тупу сүүрбэккэ сыл буолбут союз Билигин уонна бу Алексей Егоров председателлиир Анастасия Николаевна быйдан баран Алексей Амбол диэн бэйэтин ырыалаан кэпсэтэн диэн өр сылларга Алексейдыын үлэлии Вот. Оннуттан туох диэхпин ити Матвей Васильевич Маанин бүтүн курдук бу сүрдээх улахан талааннаах киһини кытта бииргэ үлэлэспиппиттэн сүрдээҕин диэн дьылҕабар махтанабын. Вот Анастасия Николаевна Титэргэ бу поэтесса, суруйааччы, Ксенофонт Дмитриевич Наушникалыын уччула иһин тылбаас кириитэ. Тылбаасчы хастынар этэ. Ксенофонт Дмитриевич. Тылбаасчы, прозаик, нэр талааннаах киһи, уонна эппитиэн кырдьык философ. Тугум этте да крылатые фразы диэн училага баардан этте да оннук барах. Аны ити тугун ырыаларын тылларын үксүлэрин бэйэтэ хоруйбут ырыалара сүрдээх ис киирбэх үчүгэй баалыктыына. Аны хайаан көрдөххө тыллара ити поэттар курдук наһаа туох тыллар буолбатах. Боростуой баар мээнэ норуот оны кэпсэтэр обычнай тылларынан төгүлбүтэ. Инник дириҥ ис хоһоонноох. Киэ тиийимтиэ. Тэнник. Степан Ивановичка Степан Ивановичтан олох бэйэтин халаатын курдук адьас оттон чугас доҕорун быһыытынан ылынар этэ ол иһин буолана Чөбаев Степан наада буолла диэн эрийдэ Степан Иванович бэлэм буолааччы уонна Степан Иванович бэйэтэ хантара били мааһынайдыҥы көрүҥнээх буолан аны блюзка таттахтаах үчүгэй баайдык француз ээ буолар Степан Иванович француз иҥден дьээбилиир этэ Степан наһаа сөбүлүүр этэ уонна Степан Иванович наһаа эрэллээх кырдьык доҕор бу коллега уонна бу Анастасия Николаевна аатынан өссө бэйэтин оҕотун кыыһын Настя диэн ааттаабыта. Ону Настя диэн биир красавица билигин орто үлэһит буолан үлэлии-хамсыы сылдьар диэн кэпсиир. Доктор ити бу биһи Анастасия Николаевнатын этэн ааһарда Степан Иванович кини үрдээх үчүгэй тыллаах-өстөөх хоһоону ырыа хоһоонун эрэ буолбакка өссө бэйэтэ суруйар этэ диэн. Онуоха мин биирдэ ол сыл ити эдьиий Настаа Кини муус устарга үбүлүөйдүүр, онто Эдьиий Марина уолана ахсынньыга ол иннинээҕи сыл, сыл бүтүүтэ. Онон үбүлүөйдэригэр иккиэннэригэр сырыттыбыт, онно мин Эдьиий Эдьиий Маринаны соруйдум хаһыакка. Ону уһуйан бараммын, били киниэхэ ыалдьыттааммын, кини көрүн-нарын, көрүдьүөһүн, тэбэнэтин барытын билистим уонна була эдьиийбэр кэлэн кэпсээтим. Дьэ, эдьиий Марина оннук көрүдьүөстээхтик кэпсээн, онуттан хаһыакка били кыһыҥҥы үлэлиибин. Серьезный баай хаһыат оччоҕо кэлин. Ону хайдах били кыайан уруйар кыаҕым суох курдук, үбүлүөйдээх сылдьыам оҥорбутум. Уонна ол били кэпсээн көрсөрүн барытын өйдөөн халлаам дии. Оны кэлэммин киниэхэ кэпсиибин. Оннук көрүдьүөстээх били чэрэниилэни биирдэ эдьиий Марина туохха тиийбит. Ханнык эрэ гастролга сайын үһү агитбригада курдук дьэ айан тиийбиттэр кулуупка. Ону оһохтоох кулуупка, кыра кулуупка тиийэн баран арай наһаа уттан ыллаан-туойан дэлби тиритэн-хорутан арай били барт-сарыт били барыта быыс-ыйын буоллаа диэтин иһин ону кэлэн баран ары көрдөҕүнэ чайник көрүллү ылбыт даҕаны ээ хата уу баар чэриниилэ плакат чэриниилэтэ аны биллэрээччи эдэр ол кэпсиир баарас көрдөрү илиим тостон бараммын Декостролун иччэм плачем кимэн этэрдэр ини чаана көрүгүһэн ону кэлин кэпсиим була ол кэпсээппин ээ хата кичигини туһуна уруйахха баар этиһим буолла инньэ гынан эдьиим барыта диэн кинигэ уруйан таһаарда ол да буоллаҕына били өйдөөн көрдөххө ол мин күн харыкка эрдэ уруйбут ол ыстатыйа ыстатыйанан онно олорор ээ сорох түбэлтэлэрэ диир курдук инньэ гынаммыт оннук кинигэни таһааран наһаа үчүгэй манна бу музыкальнай училище ааттара хаалатыгар ол бэлиэтээн турар ити кинигэни Хадара тэттик гынан баран наһаа үчүгэй кинигэтэ. Ол кинигэттэн кини олох били суруйарга били бөрүөтүн боробуоннаа дии сытыыланан салгыы Нина Чигиреваҕа анаан нууччалыы кинигэ суруйбута эмиэ. Инньэ гынан оттон Нина Николаевна улахан эҕэрдэтин тиэрдэр. Кини билигин бу доруобуйатын туругунан кыайан кэлбэтэ. Онон ити кинигэтэ биир хомуурунньукка эмиэ киирбитэ, уһуруйуута. Ити курдук кини салҕаан уһуруйуон сөптөөх этэ уонна өссө тылбаастыыр этэ. Ити Ксенофонт Дмитриевич Голливуд диэн бу аҕыйах хаамыылаах сиргэ инньэ олороллор. Онно Ксенофонт Дмитриевич бу кинини олох сылыт баайы киһи буолан эн суруйуоххун наада диэн наар этэр этэ. Ону дьэ хайдах эрэ били үтэн анньан бэйэтин кинигэтин ити Михаил Егоров диэн меценат хаптаҕай киһитэ били үчүгэй үөрэхтээхтэргэ кэргэн дьиэ кэргэнинэн стипендия ылыллар этэ. Ол туһунан кэс тыл диэн заветное слово диэн ол Ксенофонт Дмитриевич кинигэтин тылбаастаабыта. Ити Анастасия Николаевна икки тылы толору баһылаабыт буолан олох олох нуучча киһитэ саҥарарын курдук саҥарар этэ, ыраастык. Били аахпыта ити интеллектуальнай таһымын наһаа үчүгэйдик Матвей Васильевич бэлиэтээтэ. Наһаа киэҥ эрудициялаах, билиилээх-көрүүлээх, икки тылы баһылаах буолан икки өттүнэн толкуйдуур, ол иһин хайдыылаах баай киһитэ. Инньэ гынан ити кинигэни инник тылбаастаабыт уонна Кыбыс иһитин сиэрэ-туома диэн кинигэни эмиэ Анастасия Михайловна тылбаастаабыта Ксенофонт Дмитриевич кинигэтин. Ити курдук өссө даҕаны үлэлиир былаан үрдээх элбэх этэ уонна отто ити ырыанньыктарга биһиги эмиэ идея киллэрэр этим. Ити Галина Вишневская кинигэтэ баар дьиэтигэр. Онно өйдүүбүт тыл кимэбит. Ол кинигэтин көрөн баран Ой, бу маннык кинигэ баар буолуо этэ. Наһаа үчүгэй маннык эн тускунан били маннык туохтаах диэн үчүгэй хаартыскалардаах, сэһэннэрдээх. Ити ырыаларын хас биирдии ырыан хайдах айыллыбытын туһунан эн суруйуохтаах буоллаҕын дии диэн били биһиги эмиэ идея быраҕар этибит. Инньэ гынан били кини ырыаларын хайдах айбытын, кимиэхэ наадатын иһин туһунан суруйбута. Онно кини анабыл ырыалардаах, ол курдук ити Ноевка аналлаах аатырбыт Ноевка аналлаах ити бэйэтин учууталыгар Валерий Власьевичка аналлаах ырыалаах, Герой Поповка аналлаах ырыалаах, Федот Тумусовка аналлаах ырыалаах, эмиэ ырыалардаах. Аны кини бу ыллыы эрэ сылдьар уонна бу ырыаһыттар эрэ статустарын таһаарарга диэн буолбакка, Ырыаны бары өттүнэн сырдатарга ыллаан-туойан ааспыт дьону киэҥник тарҕатыыга ылсан үлэлэспитэ. Инньэ гынан бу ахтан-санаан ааһыаҕын диэн биэриини, телевизионнай биэриини оҥорбуттара. Бу манна ыллаана ити Екатерина Захарова, Илья Перевалов курдук биллиилээх ырыаһыттары хасыһаннар, кинилэр олохторун-дьаһахтарын айар үлэлэрин үөрэтэннэр, оннук биэриилэри оҥорбуттара. Уонна араадьыйаҕа эмиэ Николай Егорович Винокуров-Урсун поэттыын эмиэ бииргэ үлэлэһэннэр Ырыа олоҕо диэн биэриини ыыталлар этэ. Ол биэриилэрин хорҕото ити фондаҕа хаалбыта. Ону иһэргэ бу мелодистар ырыа айааччылар союзтара диэн буолбуттарыгар бу 60 ырыаһыт ырыатын радио фондатыттан ылан дискэҕэ түһэттэрэн Санкт-Петербурга таһаттараары үлэ бөҕөнү сайыны быһа үлэлээбиттэрэ. Ол эрээри хомойуох иһин диирбит тиийэбит, ол дискэлэр сүтэн хаалбыттар. Онтон хомойор этэ. Сөп. Ити курдук бу саха ырыаһыттарын историяларын бу чуолкайдаан үйэтитиигэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатыыга улахан бэйэтэ музей курдук үлэтин курдук үлэни үлэлээбит киһи буолар. Онон дьэ бу үлэ-хамнас туһунан бүгүн кэпсиирбэр көрдөһөбүт. Анатолий Антонович Спиридонов кэлэн олорор. Бу Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания үлэһитэ. Онтон билбэт дьоннор кини киинэнэн араһата көрөргүт буолуо. Сүрүннээх таптал диэн сериал геройа диэххэ. Онто бу Анастасия Николаевна кытта быһаччы үлэлэспитэ. Ол туһунан баҕалаахтан санаан аһаргар. Үтүкэһинэн наһаа күнүс киэһэнэ быһа диэн. Бастаан туран, бастаан туран бу түмэл үлэһиттэрин дирекцияны кэлэрдилиир. Түмэлгэ бүтүнэн бырааһынньыктынан. Мин буолан бу Анастасия Николаевналыын кини хомойуоларын бүтэһик үс сылларыгар биирдэрэ алтыспытым. Мин буоллаҕына Саха бөдөрө иһинэн компанияҕа режиссерынан сэгис балтаһын үлэлээтим. Ол үлэлиирим былаһын тухары мин бэйэбин дьоллоохпунан ааҕынан биир түгэнинэн наар мэҥэ хаҥаластары кытта бииргэ үлэлиир дьылҕалаахпыттан. Ол курдук мин Аркадий Алексеевтыын 16 киинэтиттэн 13 үһүгэр режиссердаабытым. Дьиэ кырата киһиргэниэххэ. Оттон ону таһынан бу Анастасия Варламовалыын ахтан санаан ааһыаҕын диэн биэрибитин үс сыл курдук оҥорбуппут. Оннуттан Виталий Андроновтыын олох ол атаһым диэтэхпинэ мин сыыйым уолата эмиэ бииргэ үлэлээн турабын. Эмиэ бииргэ 2-3 биэриини оҥорон турабыт. Чаҕа дьэ хаһан хайда билсиэхпин кэпсиэхпин баҕарабын. Биһиэтэн ити 2003 сыл күһүөрү күһүн эбитэ дуу, 2004 саһаҥата эбитэ дуу. Ити диэки буолар этэ. МВК-ҕа үлэлии олордохпуна кабинекка биһиэн бахпаа буолан кэпсиэ олордохпуна ааны ким эрэ тоҥсуйар. Аны такайа түспүт арай ааннар айдара көрбүтүм Анастасия Варламова тур. О, мен көрөн баран хүрэҕим баартан өбүстэ. Той бата бу биһиги мен үксүн чокурдура төөлөлиирин концерттар устабыт, ону бile Хаама дьэ биһи сыыһа бу субтитрыгар дьэ бу автор аатын эбитэ чэ ырыа ырыа хаһаайына поэт ким буоларын да сыыһа чокурдук кыра сыыһалар баалар дьонно ол эбэтэ регалияларын хуруйарбытыгар диэн тугарын сыыһа баар буоллаҕына мөҕүллээччибит дьонун ара онно миин мөҕүрэ буолаахтыы олох кутун өрүн көтөн хаһан маннык утары маннык кэпсэппитэх киһи буолла кыанаҕа көрөбүн долгуйа ырыатын араадьыйа истэр киһи буолла Онно биирдэ эмэ концертарга устууппун билэбин. Ону мин диэтим буолла, нэһиилэ олох таҕыста. Онтон кэпсэтэрдээхпин эйигин диэбитэ өссө олох тоҕонно. Ону биирдэ кэпсэтиэххэ диэти буолла. Инньэ гынан ол кабинет ортотугар буолбакка таҕыстыбыт. Онтон баран коридордаах, коридорун түннүк аттыгар бардыбыт. Ону ону үчүгэй сипсиҥҥит. Ону ону арыы буолсун. Наһаа улаханнык мөҕө оҕо курдук диэн. Онтон дьэ дьэ бу маннык Үөһээ Николай Никитич Петровка сыттым дии директорбытыгар. Ну дьэ бэйэм маннык баҕа санаалаахпын, идеялаахпын кэпсээбиппин дьэ. Эйиэхэ хайаан даҕаны сахалыы тыыннаах, сахалыы көрүүлээх режиссер наада. Мин эйиэхэ Анатолий Спиридоновы Аныгын аныым да баарымын бэйэҥ кэпсэт сөбүлэстэҕинэ үлэлэһиэххитинэ анаакка кинини үлэлэһэ диэбит этэ. Инньэ диэн эттэ. Ону оччо киһи эппити бэйэм тойонум эппитэ уонна оччо улахан киһи бэйэтин көрдөспүтүттэн ээх диэтим. Дьиҥэ ол ис хоһооно өйдөөбөппүн ахтан санаан ааҕыам диэбитин эрэ ээх эрэ диэтим. Онтон ыстаммын үлэлээн киирэн барбыттар олох били Ардьаха темата дириҥ баайбыт бу били урут олорон кэлэн ааспыт улахан биһиги опернар өйөтөрбүт тустарынан оҥоруохха иннин уу бабат бу ханна ханна киирбин үксүн били концерт били төр били үлэлэр диэн биһээ буолла дьиҥэ телевидение диэн күннээх үлэ наһаа улаханнык дириҥник хасыа үлэтэ аҕыйах ол ыстааһын бу биһи үлэбит бил манны бу фондаах хаалыаҕа диэн ол ыраары көрөр буолла дьэ оннук гынан бу Илья Переваловы Егорованы Күөрэгэйи кими Баскаровы, Николай Баскаров уонна Георгий Никифоров, Валерий Ноев. Дьэ курдук элбэх кинилэр тустарынан били көннөрү боростуойду булбакка олох кинилэр били айан үлэлэрин барытын ырытан били хайдах эрэ били документализмҥа арыый чугас курдук оҥороммут таһаарбыппыт. Онтон били биһиэнэ били үлэбит сыралаах буолан били ыйаайы буолбакка икки ыйга биирдэ диэби курдук тахсар этэ. Ону ол мен дьэ Анастасия Варламова били тугун урут билбэт буолан кини партийнай үлэһит буолар. Бу билэрэ киэҥэ, сахалыы нууччалыы билии наһаа сүрдүк ыраастык санаар буолар. Ону мин истэммин дьэ улахыалаан дьэ. Онтон кэминэ кини били идеятын этэр. Давай маннык гыныахха диэн, маннык сценарий наада диэн. Ону наһаа да сүрдүк суруйан аҕалар. Олох киһи эрэ устуон киһи эрэ үлэтинэн буолта. Ол курдук биһиттэн аны туран били концертнай темаҕа эмиэ кини үчүгэй оҥорон буолара биһи улахан подруг диэн бар. Ону таһаараммыт биһи бараммыт нам бириэйэ кытта илдьэ тиийэбит онно айылҕаҕа туох баар опернар эһэттэр туох баар билиилэр эһэттэрин таһаараммыт улаатан турабыт. Онтон хаамайтан туох ахтыахпын баҕарабын диэн бүтэһик үлэбитин. Хомойуох иһин били ыалдьа сылдьар олох медцентрга таһааран дьэ уол бырааһы кытта бииргэ тахсаммыт үс уҥуор майаҕа тахсар буоллубут дьэ хайаан даҕаны эдьиий Марина туһунан оҥоруохтаахпын диэн эдьиий Марина иһин бары дьэ бары таҕыстыбыт. Аны дьиэтэ эдьиий Марина дойдутугар тиийиэхтээх ол иһин ардахпаа түһэн суох-уох диэн буолла. Тыраахтыр да батыллар дойдута диэн буолла. Үөрэх илдьибэтэх Марина Попова дойдутугар аннар ыраах байалаах эбит. Аны дьэ инньэ гынан айыахпыт ичэ Майа тула иһин бит айылҕа, Майа тула иһин дьэ Эдьиий Марина устан Манчаары тула кимнээх аппааттар уһайбалаахтар дии. Онно олорон Шельмат интервьюда булбуппут. Онтон дьэ бүтэһик аккорду дьэ Шельматик миэхэ прокол наада буолла. Режиссер бүгүн устуохтан баарабын диэн дьэ Шельматик маннык эдьиийинэн хаанан ааһын камераларынан ааһын диэки көрдүллэн. Ол хатаан хаанын барарын дуһуоҕу бүтии. Аастылар хайдах астымматым өссө дубля оҥоруох диибин. Тукаан дьэ хайдах да кыайан атаныам ох сирим төбөбөр халлааным сирбэр буолар бары долгуйдьаалар олох алайдым аҕай диэтим ыарыым аайы эчэһэ тулаан өссө хааллым диэн уу өссө сурук киһи диэн анаабытым диинэ. Онно хааллыбыт онтон бүтэн айаннаан иһэммит эттэ ол дьэ Мин биир көрдөһүүлээхпин. Мин Бүлүү улууһун өттүттэн улаханнык үлэлэһэн таппакка хааллым. Биир Трофим Семеновтынан уруокунааҕын Оттон үтүөрдэхин таҕыстахына барайкуппунан чолоҕор оҕустуу иннинэн халтыынан иккимилэр араатахтынан хаатах дийтэ. Онтон дьэ балыйаат киирбитэ онтон ити биһи июль хаҥаттыы уһун иһии Онтон арай август, июль бүтүн диэки звоннаан эттэ. Били устуукпутун Анатолий аҕалан көрдөрүөм да, эдьиий Марина туһунан диэн. Онон хаһан даҕаны били исходный материалы илдьээччи суох, көрдөрөөччү суох. Манна профессиональный профессиональный видеомагнитофон иһин барытын көҥүллэтэн илдьиэхэ наада. Ону киһи Николай Никитич кэпсээн, кэпсээтим, оннук наада буолан дьэ ол көҥүллэтэн олох видеоисключение видеодан ол магнитофон иитэммит тиийэн палаататыгар киллэрэн дьэ көрдөрдүм этимарым устуутун. Ол наһаа үөрэхтээх ол дьэ материал тахсыбыт. Уонна эттэ мин Виталий Тимофеевич Андроновтун кэпсэттим эйигин наһаа сүдү билэбин диэтим. диэтэ, онон ол бу дэмин биир көрдөһүүбүн баһаалыста толорорун Трофим Семенов туһунан хайаан даҕаны бу ахтан санаан ааһыам диэҥҥэ оҥорон диэн буолла. Туох диэхпиний ол истэргэ ыарахан баар буолла. Ол минутун алааһа ол атырдьаҕай уһайбыт барда. Ол дьыл. Ол эһиилигэр бараммыт Виталий Тимофеевичтан тиийэн үөһээ бүлүү оннунаан эргийэн табан кэлэн бу кэргэнигэр тахаммыт иһин Трофим Семенов туһунан оҥорбут. Ол күһүнүн этиитэ таһааран чэбдиэтэн дылы кириэс тумун толордум диэн бэйэм дылаһаныгыттан түһэрилбитим диэххэ дуу. Тэһи курдук мин кинини ахтыһан ааспытым ити үчүгэй ол уонна бэйэм ис санаам хаамар хомойбутум баар. Норуодунай бүтүн кэнэ биэрбиттэр, уйбутун-наа биэрбиттэр буоллар. Мин ону наһаа хомойоон. Киин алдьархайдаан норуодунай киһитэ буоллар. Тэһи курдук мин ахтым. Анатолий Антоновичка барҕа махтал. Бу Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыгар элбэх киһини үлэлиппит режиссер буолар. Ити культура салаатыгар үлэлээн кэллэ. Дьэ, аны билигин биһиги Анастасия Николаевнаны олох талааннаах педагог, үлэлээх билиилээх, киэҥ билиилээх уонна кини лекциялар үрдээх ураты баҕайы буолаллар үһү, кэпсээни-ипсээни иһэргэ. Онон буоллаҕына, дьэ билигин Терентий Егоров аһыллыбыт түһүлгэҕэ культура уонна искусство колледжыгар бу Анастасия Николаевнаҕа үөрэммит искусствоны оччотооҕу диэн билигин бу ырыаһыт уонна ханна үлэлиир дьарыктанаҕаса кэпсээн Бүгүнүн бүгүҥҥү үчүгэйкээн бисэргэ мустубут ытык мааны оҕотто бу Анастасия Николаевна Варламова үөрэммит дьоллоох киһибин. Анастасия Николаевна Варламова иккитинчи сыллаахха биһигини мелодистар диэн Саха иһигэр колледж культура иһигэр талан бастакы сылга үчүгэй баайдык үөрэтэн саҕалаан испитэ. Кини үөрэтэригэр биһиги бу Россия культуратыттан саҕалаан Саха сирин ытык мелодистарын, сүдү дьоннорун туһунан биһиэхэ кэпсээччи. Оннуттан кини бастаан дьэбэлээх этэ бу этэргитин курдук кини дьэ кэлэн бастаан киирэригэр уулаах уонна халбаһыылаах уонна килиэптээх киирэр дьэ бу студент оҕолор эһиги аччык буолуохтаах диэн бастаан аһатар оттон дьэ үөрэҕин саҕалыыр Онон Анастасия Николаевна дьээбэтэ биһигиттэн бу Бүлүү өттүттэн төрүттээх оҕолору элбэх ылбыта. Бу мин Кэбээйи уонна Бүлүү уолаттарын Амматтан да бааллар этэ, үөһээ Халыматтан да бааллар. Аны хайыыларда биһиги бааһынайдар диэн наар дьэ дьээбэлээн дьээбэтэн элбэх этэ. Анастасия Николаевна мин биһиэхэ биир сыл кэлэн үөрэппитигэр биһиэхэ элбэх билиини-көрүүнү хаалларбыта. Онон бу кэнники бу дьэ биһиги өйдүүр буоллахпыт дии бу биһи иннитэ кэлэн Анастасия Николаевна курдук киһи иһити кэлэн үөрэтэн ааспыт диэн билигин дьэ бу ыал аҕалара, ийэлэрэ ханна үлэлии сылдьар буолар буоларбыт быһыытынан биһиги оҕолор кини кининэн киэн туттабыт. Онон бу бүгүҥҥү мероприятиеҕа биһиги тыынарбыкытыгар биһиги выпускниктан махтанабын. Бу музей үлэлэри музей үлэһиттэрин эҕэрдэлиибин. Онон эссе даҕаны маннык үөрүүлэргэ маннык кинигэ тахсыытыгар да буоллун мин оҕолорго эппитим учууталбыт кэлиэһигэр учууталбыт туһунан кэпсээннэри эссе даҕаны ахтыылары суруйуохха диэн оннуттан оҕолор сүбэлэспиттэр оннуттан биир эмэ түгэҥҥэ ыҥырдааххытына биһиги онно түбэһэммит ол ахтыылары биэриэхпит сөп махтанабын. Махтал Терентийгэ. Оттон Терентий бу сыымахха мээбийэҕэ өлтүн бүттэр эбит диэн иһиттим дии. Онтон аһалгы эмиэ ыһыахха кыттара буолуо. Онтон бу бииргэ музей бу музей кытта эмиэ үлэлэһиэхтэрин наада. Били ахтыыларгытын эмиэ биэриэххитин наада. Сөп. Биһиги эдьиийбит ити эдьиий диэн термини киллэрбит буруйдаах мин баарбын ээ. Хаһыакка официально бастаан эдьиий Марыынаны били атын омуктар наһаа үчүгэй халыҥ да дииллэр, ахаа да дииллэр. Ото биһи тоҕо бу эдьиий диэн үчүгэй баайы өйдөбүллээхпин киллэрбэппит, ытыктыыр киһибитин инник этиэхтээхпит уонна маннык уопсайынан аҕаһаастаах дьоннорго этиэххэ сөп этэ диэн Арай эдьиий Марина диэн уруйду хаһыакка. Ким да диэбэт буолан Марина Константиновна Попова или Үрдэр Марина Попова диэн уруйаллар буола. Онтон ыла, онтон аны бэйэбит кырдытыр ити эдьиийбит диэн кэпсиир буоллум, онтон ити эдьиий диэн киирэн хаалла. Инник гынан билигин эдьиий Марина, эдьиий Настаа диэн итинник этиллэртэн мин мин аһаа астынабын, хайдах ордук чугас курдук. Ону биһиги эдьиийбит Настаа манна Киров үһүбэ иһиттэ нүөмэригэр бу музейтан чугас Голливуд диэн дьиэҕэ олорбута. Манна дьэ тоҕус сылларга ити дьиэ олоххо киирэн саха киэн туттар дьоно, өйдөөх-санаалаах, талааннаах дьон-сэргэ ити дьиэҕэ кэлэннэр олохсуйбуттара. Инньэ гынан кини ити бу наһаа үчүгэйдик ахтан-санаан аастыгыт, ити Нина Николаевна Чигиревалаах кини үөһэ өттүгэр олороллор этэ. Оттон дьэ сыаллыы Ксенофонт Дмитриевич Уткин биир сиэксийэ курдук оҥостоннор аан оҥостоннор ыаллыы олорбуттара. Ону хойут гастролтан кэллэҕинэ кинилэргэ киирэр этэ, күлүүһүн хаалларар этэ. Ол курдук кинилэр кыыстар этэ. Аны Тарбаахап аатырбыт асчыт үөһэ тээскэ олорор этэ. Инньэ гынан онтон аллара тээскэ бу Слепцовтар олороллор этэ. Аатырбыт худуоһунньуктар, скульптордар күн бүгүн биһиги түһүлгэбитигэр кэлэн олороллор. Бу Людмила Дмитриевна кыыһынаан кэлэн олороллор. Бу биһиги былаахпытын, гербэбитин оҥорууга үлэлэспит ааттаах уоллаах худуоһунньуктар биһиги ытык дьоммут. Петр Алексеевич Слепцову наһаа үчүгэйдик истиҥник ахтабыт. Бу Ойуунскай ити пааматынньыктарын билэҕит, ол ону оҥорон үйэтиппит кудук скульптор. Онон бу бары ыаллыылар этэ. Уоннатан ити Степан Николаевич ити баарын ахтыбытын дии сахфильм хаһаайаччыта Сивцев ити дьиэҕэ доллу олоруллар этэ. Уонна наһаа үчүгэй хаҥа дьыллаан аллара харыйаҕа көрсөн онно биһиги өстөҥө хаҥа дьыллаах этибит. Онно эдьиийдиир ыалдьыттыы кэлэн дьэ ол онно ити бу Уткиннар, Тарбаховтар, Чигиревтар уонна төрөөккөннөрүгэр ити бииргэ ити ыҥырыллаллар этэ. Бу Матвей Васильевичтаах, Михаил Семеновичтаах бу малааһыннарыгар бартыгар сылдьан үөрүүтүн билсэллэр, ыалдьыттаһаллар этэ. Уонна Людмила Дмитриевна биир төрөөбүт күҥҥэ наһаа үчүгэйдик маннык бэйэтэ уруһуйдаабыт хартыынатын бэлэхтээбитин өйдүүбүн. Онон Людмила Дмитриевна аҕыйах тылы этэргитигэр ыҥырабыт. Ахтаргытыгар саныыргытыгар. Эмиэ улуу худуоһунньук, улуу скульптор кэргэнэ. Ахтарда. А, сөп. А, сөп, хорошо. Чочоона этиэн баардаҕына Биһи буоллаҕына бу ото бириэмэбит олох түмүккэ кэлбит эбиппит. Онон дьэ билигин биһиги эмиэ кини төрөөбүт дойдутугар төннүөҕү, кини аҕа алааһа диэн үйэтиппитэ бу биһиэхэ архив буолан турар. Оттон кини бу ити маарын эттилэр ийэтинэн эмиэ Савиновтар аймахтара. Ону бу салайар үлэлэргэ үлэлээн кэлбит уонна билигин бу культураҕа эмиэ үлэлии-хамсыы Христофор Максимов аатынан фонданы фонда үлэтин сүрүннэһэ сылдьар эмиэ биһиги бу ырыабытын хамсата сылдьар биир киһибит уонна культураҕа эмиэ бэйэтэ туспа бэлиэлээх Саха Республикатын культуратын туйгуна бу ийэтинэн аймаҕа Михаил Семенович Санников кэлэн олорор. Баһаалыста Михаил Семенович эйиэхэ көрдүөр. Дьөгүнэн бастатан туран Мария Ильинична уонна музей үлэһиттэрин үлэһиттэрин аан дойдутааҕы бырааһынньыгынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин манна бу бастакы ыһыым буолбатах, сөп-сөп ыҥырыллан кэлэбин, онон Мин эрэллээх баайытык ыҥырыыны ылан кэллим. Анастасия Николаевна туһунан үксүн эттиит барытын. Онон чэ мин быһыта тардаммын хайа ыалларынан түргэн буолаарай диэммин бэйэм этиибин ахтыыбын оҥоруу. Баатаралар ханна олороллоруй диэтэхтэринэ Сыымахха уонна Бэйимэҕэ дииллэр. Ордук бу эдэр көлүөнэлэр. Ол гынан баран биһи ааспыт үйэ Алгон сылларыгар дылы учаастактарынан дьахтарынан олорбуппут. Илин өттүттэн саҕалыыр буоллахха, Өргөннөөх, Тыаҕа Сөлбүт, Ырыл, Күөлэ, Тиэрэгэй, Куукуна, Сыырдаах, ити Дьоххоту үрэх, Бэдьимэ диэн. Аны 1992 сыллаахха Мин төрөөбүтүм уонна дьоннорум Туора Күрүө диэн иккиэх дьиэ дьиэлээх сиргэ олорбуттара. Онно Настаа ийэтинээн биһигини кытта дьукаах олорбуттар. Мин төрүү төрөөбүтүм кэнниттэн иккис дуу хаһыс дуу сылыгар. Ону ийэм уонна аҕам кэпсииллэр. Настаа кыра диэн олох хатыгыр этэ диэн уонна ырыатын таһынан сүрдээх үҥкүүһүт этэ диэн. Ону ити хоту баран хоту тымныыга ыыстарбыт эбэтэр бу балыкка ыыстарбыт буолуохтаах диэн бэйэлэрэ оннук өйдөбүлү үөскэтэн Настааны туһунан кэпсэтэллэр этэ. Настаа ийэтинэн Варламова уонна Санниковтарга кийиит буола сылдьан Ыстапаанньа Степанида Егоровна Санникова диэн араспаанньалаах. Онон Настаа биһиэхэ Санниковтарга онон чугас ол үрдүнэн. Настаатан мин төрүөхпүттэн эдьиийим курдук. Ол гынан баран баарына эттэххэ, биһиэхэ хонуктуу кэлэр этэ. Бэдьимэҕэ оннооҕор ийэтинэн олордохторуна ийэтэ баарына кэлэн дьоммор ол кыра эрдэҕиттэн алтыспыт буолан бэдьимэҕэ дьиэлээх кэргэн наһаа уһаатаҕына хонуктаан иҥ барар. Ону миин өйдөтө сатыыллар. Инньэ гынар этэ, Настаа маннык гынар этэ, эн да сыҥаһа Бу кэрийэ олорон буоллаа дии, урукку икки дьиэлээх туохха нууччалыы дьиэгинэн баран, ол онно дьэ эйииттэн бу аскын эминньэххин былдьаан ылар этэҥин. Ону өйдүүр буолуохтааххын диидэ да олох өйдөөбөппүн. Ол кэлэтэ кинини кытта бииргэ биир кэмҥэ төрөөбүт Матрона Петровна Кэрээкинэ Моотуос диэн баар этэ. Кинини буола өйдүүбүн. Ол кинилэр көспүттэрин кэнниттэн туора күрээ кэлэн дьукаах буолбуттар буолла. Моотуос миигин сүгэ-сүгэ туора күрүө сыһыытыгар киирэн сибэккилиирин өйдүүбүн. Настааны буола олох өйдөөбөппүн. Ону мөҕөллөр этэ. Хайдах өйдөөбөккүн диэн. Онон мин 4 саастаахпар куукуна диэн сиргэ учаастакка көһөн кэлбит. Онтон дьэ ол тамах хайылыгынан сылдьан кэнники Бэдьимэҕэ дьонум аҕам ыалдьан охтубутун кэннэ 68 сыллаахха көһөн киирбиппит. 63 сыллаахха дылы Бэдьимэ түөрт эрэ ыаллаах кыра учаастак этэ. Билигин 63 киһилээх нэһилиэк буолан олорор, бэйэтэ туспа. Ону ити баатараны этэр буоллахха, барытын холбоон этэр буоллахха, баатара хороҕор биир буолар, онто ити разный политика үөскээтэҕинэ первый, второй аата. Билигин Сыымаҕа баатара дэнэр, бэтэрээнҥэ первый баатара диэн. Дьэ итинник биһигини салалта улаханнык арааһынайдаан сөппөрөөтөр эрэ курдук үөһэ аллара эрийэр даҕаны син биир туох баатаралар буоллахпыт дии. Биир да оҥорор, икки да оҥорор оҕотун күн күн бүгүҥҥэ дылы олоробут. Онон дьэ итиитиккэ этэбин, онтон Настаа оскуолатааҕы кэмигэр көстөххө буоллаҕа манна сөпкө эттигит талааннаах дьоннор мунньуһуннахтарына Бэдьимэҕэ тоҕо киин бөһүөлэк буолбутай диэҥҥэ 63 сыллаах ол бөһүөлэк оҥорбуттара диэҥҥэ бары холкуостары түмэннэр Петр Кузьмич аатынан холкуос тэрийэллэр. Ону хорообукка оҥоруон диэтэхтэринэ Төхтүр, Суола, Сыымах, Сыырдаах бары тараллар. Сыымахха оҥоруон диэн атыттар отыраллар, Төхтүргэ оҥоруохха диэтэххэ эмиэ отыраллар. Ону бу олох түөрт ыаллаах сиргэ дьэ бары куоластааннар Ыккый ойууру солуу-солуулар бөөлөк тутан таһаараллар. Ол онно 63, 64 үөрэх сылларыгар биһи төрдүскэ оскуолабытын көһөрөн кэлэрэллэр, дьыддаахтан кулуубу көһөрөн аҕалаллар. Ону биһиэттэн эмиэ оскуола оҕолоро үсүһү бүтэрэн бараммыт төрдүскэ кэлэбит. Онно Иван Афанасьевич Сысолятин кэлэр, Мария Петровна Захарова кэлэр, тус-туһунаннар онно сылдьаннар ыал буолар быһаарынан Сымаховна Валерий Власович кэлэр. Онтон дьэ биир сыл үлэлээн баран бары тутуспутунан Сымахха бараллар. Ол онно дьэ түмсэннэр талааннаах дьоннор бу мелодист, ырыаһыт, хоһоонньут, кэнники Советскай үс суруйааччыларын Союһун чилиэнэ буолан улаханнык суруйбут Иван Афанасьевич уонна Санников Алексей Иннокентьевич бары үлэҕэ түмүгэ культураҕа олоҕун анаабыта. Кинилэр мустаннар бу оскуола олуттан саҕалаан бу колгуостаахтары, сопхуостаахтары ырыаҕа-тойукка уһуйбуттара. Ол өр анньан элбэх талааны таһаарбыттар. Онтон Настааны Валерий Власович таһаарбыта, Елизавета Романованы таһаарбыта, мастарыскайга ыыттарбыта, Владимир Кузьмины төрдүс кылааска сылдьар үөрэнэр оҕону талаанын көрөн, үөрэтэ сылдьан Сүһэппэт наадата Ленинградтааҕы консерватория музыкальнай школатын хамыыһыйатын аҕалан үөрэххэ барар диэн быһааттара. Ону төрөппүттэрэ кырдьаҕас буоланнар Володя барбата. Онтон биһи турбут композитордаах буолуо бэйэбит. Онон итинник талааннаахтары Валерий Власович таһааттаабыта Иван Афанасьевич. Онон чэтийдиктэритэн туран Настаанаттан талаанын эрдэ көрөннөр 1965 сыллаах онно Буковскай кэлбитэ уонна өрөспүүбүлүкэ фестивалі буолбута. Онон Настаа оскуола үөрэнэ сылдьан Перевоз Дуня держала диэн ырыаны ыллаабыта. Бу, бу стадиоҥҥа. Онтон дьэ Баатараттан Валерий Ноев, Алексей Санников уонна Настаа Варламова оскуола үөрэнээччитэ кытталлар. Ону фестиваль бүппүтүн кэннэ сурах кэлэр. Настаа Алжирга барар буолбут. Ону инни кастыгы этэбит. Алжирга революция буолан барбатылар диэн буолбут. Оҕордук, онон дьэ Настаа талаана оскуола дьахтан биллибитэ уонна өрөспүүбүлүкэ таһымыгар таххыбыта диэн этээр итини мин ахтан аһарабын. Онто кэнники Беньмятев Баһадайдыы ыйдан Советскай Союз наҕараадатын ылар, үлэҕэ килбиэнин иһин нууччалыыта трудовой отличие диэн, онтон учууталлыыр сыымахха, ону ити комсомол секретарынан үлэлиир, бэлимэ кэнниттэн онтон сыымахха учууталлыыр, онтон дьэ үлэ олорор кэмитэ диэбитигэр сыымахха тиийэн мин оскуолалары кытта кэпсэтэн адьып Советскай Союз Петр Кузьмич Попов аатынан холкуоска парком секретарынан үлэлиир диэн кабинет сэбиэдиссэйинэн үлэҕэ ылбытым. Оҕордук онтон хаманна кэлэр тоҕуон сылларга тоҕуон бииргэ. Онтон талаан таххарыгар эмиэ дьоннор сабыдыаллылар биир ол нэһилиэккэ даҕаны, оройуоҥҥа даҕаны манна эмиэ ону Оччолорго маннык элбэх дьиэ суох буолла. Былыргы туох бириэмэ буолбатах буолла, тоҕуон сылларга. Ону Настаа таайыгар олорбута. Ону этэр буолла, дьоло дьиэ наада, дьоҥҥо олорорбор олох туохтаах кэлэрбэр барарбар да табыгаһа суох. Уонна таайы буолбут иһин туһунан олоруон баҕардаах. Ону мин Доҕорбунаан Тастыгын Михаил Михайловичка билим бар райкоҕа бүгүн кыайан кэлбэтэ, маннык Настааҕа көрсүһүү буолар диэн эппитим. Музейга ахтыы буолар диэн. Ону биһигини мунньа сорох нэдиэлэ китэ эҥин мустабыт. Олох квартира наада диэн. Ону хайыыланьалыыбыт туохха Настаа атыттан культура тугугар министерствотигэр онтон саҕалаан суруйдубут. Ону табыллар дьыала табыллар. Арай Афанасий сүдэ түргэнник кэпсээтэххэ Афанасий Семенович Федоровтаахха тиийбитим Иванов Пилот Петрович билин Сөдүөт ойуун дииллэр. Кини кэлэн ыалдьыттыы олорор эбит. Ону Афанасийдаахха туохха наадаа тиийбиппэр кинилэр олороллор үһү, ону Сөдүөтү кытта билсистим. Билсиһэн баран оттон Кэпсэтэ оччолорго этэр этэ. Манна аймахтарын кимнээх баалларый диэн ыйытар буолла Бүлүү киһититтэн, Бүлүү оҕотуттан аймахтарын ааттаталаабытыгар Кэрээһин Килимиэн Кириллэбиһи ааттаата. Ону дьэ тута туохтаатым. Төбөбөр киирдээн бу манна билиин эттигит культура дьиэтин үөрээри сылдьаллар. Афанасий Сергеевич Настаалыын эмиэ эбиэт билсибит. Онтон билин Настааҕа олон дьиэ наада. Эн Килимиэн Кирилловичка бара сырыт эрэ уонна көрдөс диэн. Ону үһэ диэппит олох ньачаас баҕайы. Бүгүн бу киэһэ кэпсэттибит, хасыҥытыгар сайылланьыта хуруйдун диэтэ диэн. Кинигэ Кириллович инньэ диэтэ. Ону этим Федот Петрович ааспыт сыра кэлинэммин туохха сымахха ахтыгым эппитим. Федот Петрович олох үтүөлээх уонна аны хайын ыҥырыахха баар этэ. Ыһыаҕар диэн аатын ааттаан онно ону табыллар дьыала ити табыллар түргэнник табыллар Настаа тахарыгар бу бастакы дьиэтэ бэйэтэ дьиэлэнэн олох киһи отон условия тупсара үлэҕэ-хамнаска хабыдаллыыр буолла. Онон ити Килмиэн Кириллович быһаччы быһаарыытынан итиигэ бэриллибитэ уонна ити сөбү олох кини улахан оруоллаах уонна быһаарыылаах кэпсэтиини оҥорбута диэн. Онтон кэнники өттүн бу эттилэр. Манна ассоциацияны бастаан тэрийэллэр. Алексей Кирилловичтыын, онтон мелодистар элбэх буоланнар туруорсаннар Союһу тэрийэллэр, онтон олохтон барыар Союһу халайан Алексей Дьугурэкки биэрдэҕэ бэйэтэ. Онтон итиитиктэри ахтан аһарабын. Ырыаларым буоллаҕына дойдутугар суруйбута. Ити бастакы ырыата нэһи иһиттигит кимиэхэ анаабытын Мария Санникова диэн дьүөгэтигэр анаабыта. Ону бэйэтэ дэтэритэ ол Маруса, миһи Маруса диэбит аймахтара. Маруса дьонун билэр уонна ити Бэдьимэ диэн ырыатын Бэдьимэ сылдьан суруйбута. Ону кини ырыата дьоҥҥо чугас буолан тута ыллаабытынан киирэн бараллар, хайа баҕарар ырыат. Онон бу музейга Мария Ильинична курдук тэрээһин оҥорбуккут үчүгэй. Тэрээһинэ дойдутуттан саҕалаан барда. Ити Галина Петровна нэһилиэк баһылыгын солбуйааччы эмиэ эттэ, аны айын туох буоларын. Уонна Степан Иванович бу ыһыахха Дьокуускай ыһыаҕар эмиэ киниэхэ аналлаах кэнсиэр тэрийэбин диир уонна ахсынньыга түмүк кэнсиэр оҥоруохтаахтар. Онон народнай артыыс Анастасия Николаевна Варламова тэрээһиннэрэ сылы быһа бара тураллар уонна ахсынньыга түмүктэниэхтээхтэр. Тэтийдиктэрэ этэн туран бүркүтэр өссө төгүл махтанабын. Уонна да ыксаталлар 5 чааска эмиэ тэрээһин буолуохтаах. Онон тута тыл этээт да баран хаалла диэмэ. Бары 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 сүргүтүттэ. Ол дьиэҕэ манна балаһан бөҕөтө буолан турар. Онно Михаил Семенович, бу Матвей Васильевичтаах кэргэттэринээн кэлэннэр дьэ ол дьиэни балаһаннаабыппыт аҕай. Оччолорго тоҕуон сылларга дии дьиэ киириитигэр. Дьэ доҕоттор, түмүкпүтүгэр кэллибит, бириэмэбит эмиэ буолла. Мария Михайловна Мария Михайловна Парфенова бу Анастасия Николаевна видеота кэлэн олорор, онтон пожалуйста. Бу кэлин баарама. Мин буоларына Анастасия Николаевнаны 1980 Эттэн ыһылларга билбитим быһылаах этэ. Миигин буоллаҕына Юрина Никитична Санникова билиһиннэрбитэ. Оччолорго буоллаҕына Чурапчы тустууга туох буолуохтаах этэ, улахан тустуу буолуохтаах этэ. Ону кини кинини ыҥырбыттар. Ону этэр мин Чурапчы үчүгэйдик билэр киһим суох, хатым миэхэ барыаҕым диэтэ. Аны сөп кэлээр диэтэҕим дии. Сөбүһэ туохпут онтон да билсиһиибит. Бу иһин кэпсээбит, сибилигин ахтыбыт дьоннору мин барыгытын наһаа үчүгэйдик Анастаатын билэбин, истэбин. Онон буоллаҕына бүгүн миэхэ наһаа үчүгэйбин буолла. Мин былаана манна тиэмэтин Настаа чэ ити айар үлэтин мин ким барыта билэр, онтон мин кинини бэйэтин киһи курдук, дьүөгэ курдук быһыытынан этиэтин баҕарабын. Кини бу биһиэхэҕэ билэр эрэ дьонугар истин иһирэх буолбатах этэ. Ити бар дьонугар барытыгар көмөлөһөр этэ. Кини бэйэтэ ыалдьар буолан, ыалдьар дьону наһаа олох өйдүүр, барыларыгар көмөлөһүөн наһаа баҕарар этэ. Ити балыыһаҕа сытарыгар мин киниэхэ постоянно оттон өрөбүлтэн өрөбүлгэ хайаан да сирет. Ону буллаҕына хайдах эрэ бастайыта оттон балыыһа курдук этэ киниэхэҕэ. Онтон кэнники олох хайын хаҕана буолаaba дьиэтин курдук хаалбыта дии. Бу Галя билэр. Онно буоллаҕына кини кини киһи кириитаан аһар үөрэр, үөрэр уонна өссө эйигин чэйдэтэр аһатар. Дьоннор киниэхэ бискайа Кэһиэл оҕус буоллахтарына онтон эйиэхэ амсата хайыыр. Онтон хас буоллаҕына били таҥара киһитин аҕалбыттар ээ, Просперия. Ону ылан ону куракка таҥара дьиэтигэр дьиэдьэһдьэннэр киһини бөҕө мустан ол эмтээх үһү диэннэр. Ону ыла кини этэринэн манна медцентрга алтарыахпын баҕарабын диир этэр биир өрөбүлгэ барбыттар. Онтон иккис өрөбүлгэ тиийбиппэр, дьэ Маша мин аҕалтардым, Манна биһи бары ыарыһахтар ырыттыбыт, быраастар махтаннылар. Наһаа үчүгэй, кырдьык эмтээх быһыылаах. Мин арыы маннык зарядтатан ыллым, диэтэ. Уонна аны ол арыытыттан көрбү миэхэ элэстир. Мин оччолорго таамай диэтэ. Онтон мин буола Кытайга эмтэнэ барар буоллум. Онон эттэ дьыл хайаан даҕаны эмтэнэ бар диэтэ. Онтон онно тугун суруйан биһи кырыт хоһоону онно ити чыаппараны суруйбуттар. Онтон ыллаан иһитиннэрэр. Хоһоонун миэхэ манна кэпсээн этэр, ааҕан иһитиннэрэр. Уонна ол этэр, сиэн бу уран дууһалаах кыыс үчүгэй маннык итинник туохта хоһооннорун ааҕар этэ. Кинигэр Эдьиий Марина кинигэтин арай суруйан сирэбит дьиэтигэр. Онно тиийэн кэллим, аны ол аахта. Ону ылан эттим, бэйэтэ уруйа этэр, бэйэтэ ааҕан биэрэр. Ону этэн, «Һээс, эдьиий Марина, мин эйигин көрөрбүн, эдьиий Маринаны буотах» диибин. Хадары маны тэбэнэттээх, маны чэпчэки баайта көрбүт этэ дии. Онтон кини ханаан ааҕан баран, мин тоҕо инньэ диэбитим буолла диибин. Онтон аны буоллаҕына нүһүлгэни переводтур этэр диэтэ нууччалыы. Ону була тыы дьэ туох аттах сүдү киһи саха тылынан хайдах ону нууччалыы переводтуо хонуй кыайыаххыный диибин ону буоллаан этэр Отон хаһан нуучча буолар дьин. Били олоҕо дьэн эппитин ону хайыыр. Онтон биити кэлбиппэр бу хайын этэ. Арай кэлбиппэр буолаана конкурс биллэриллибит этэ гимн Ахалиимин тылыгар. Ол буоллаҕына арай этте. Машабын гимҥэ конкурска кыттаарынабын диэтэ. Ону тыы үчүгэй диэттэн диэтим. Ол атын сара олоробут диэтэ. Остуолун оттон кухнятын билэргэ буолла дии. Ол буолан ыллаата. Ол ыллаабыт буолан арай наһаа үчүгэй тыллар да, ол үчүгэй баайы. Аны ой наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй, наһаа чулу хайанааны биэр диэтим. Ол гынан баран аны эттим. Гим маннык чэпчэкитик суруллар диэн. Бу аһыы олорон хайдары анаабар билигин хоруйбуккун хайдах түнне диэн чапкыннаран кэбис. Аны тоһто диэбитэ кини манна көһөглээбэтааны паузалаан тэһээччи тоһокколааччы. Потом бу культура кэтиэр мин улахан сыйаным хох эрээри бартыгар манна в курсе дела буолааччыбын. Онон барыларын биллэрин курдук этим. Ити балыһааттаан Хоберт Анатолий Спиридонов кэлбитигэр наһаа воспоминание оҕону оҥорбуттара. Ити ким Зоя Тумусова сылдьар. Итинник дьоннору үрдээх сылдьаллар. Онно кини ити биһиги ырыатын балаҕан ыйыгар таһаарыы баҕарбыта. Таһаарыан баҕарбыта уонна олох оҕолорго анаан хайаан даҕаны оннук уонна балаҕаны ону ол Анатолий Спиридонов буола хайаан да оҥоруохпут диэбитэ. Онтон буоллаҕына мин Кытайга баран хаалбытым. Кэһиилэнэн диэн кэһиилээх мин диэммин Попова Хелецикин ылан кэлбитим. Пуорка түспүтүм, хаһыат көрбүтүм. Онно уже некролог баар этэ. Оттон тугу баар этэ. Инэн мин көрсүбэтэҕим. Онтон тоҕус хонугар түөрт хонугар дьүппүтүм. Саха этини хонуктарыгар сылдьыбытым дьиэтигэр. Кини дьиэтигэр элбэхтик отто сылдьыбытым. Ону маны биһиги мин кини куругар суох былаам дии. Ол иһин кини туох баар кыһалҕатын, хомойбутун, иҥ барытын миэхэ кэпсиир. Ол миэхэ не тиэрдиэхпин, миэхэ тиэрдибэт буолан. Ол иһин ханыыр этим маннык миэхэ чугастык уонна аһаҕастык кэпсиир эбит. Ону чи миэхэ эдьиий Настаа билигээҥҥэ олор аны кинигэтигэр буоллаҕына мин кинигэ суруйуохпут диэн онно кэпсэтии буолбут ээ хасара хонугар. Оттон буоллаҕына а түөрт уже тахсыбыта дии. Бытта. Түгүмэн тахсыбыт өтө улахан кинигэтэ. Ол тахсыбыт буоллаҕына мин хуруйбатаҕым да хайалатаҕым даҕаны онтон арай түүлбэр киирдээн астан аха бэйэтэ эмиэ түүллээх этэ дии. Ону буоллаҕына түүлбэр киирдэ уонна буоллаҕына эттим мин кинигэбин аахтым дуо диэтэ. Эн кэнники кинигэни аахтым дуо диэтэ. Ол мин толкуйдуурбун эргэ көрдьү көрдүм. Хата кинигэнэн тэр буоллаҕай дии. Онтон уһуктан баран өйдөөтүм. Мин ахты суруйуохтаах эбиппин диэтим. Суруйбатым. Онтон ону Зоя Егоровнаҕа нэдиэлэни кэпсээтим. Аны буола Зоя Егоровна эттэ, биһиги дьэ эмиэ кинигэ таһаарыахтаахпыт уонна бу үс сылыгар туох сымахха барабыт, бассаан дуо диэтэ. Онно эмиэ барсыбытым. Онно буоллаҕына туохха онно ээ онтон түһээбиппэр буоллаҕына арай маннык талахтар кэннилэригэр баран хаалар ону этибит настаһа дии кэрэтэбит онтон уһуктан кэллим уонна уай мин олох хайаан да туох уруйуохтаах диэтим уонна биир түүнүнэн биир тыынынан ахтыы уруйбутум ити ис кинигэҕэ баар. Онтон ол сыҥахха барааччыбыппыт, онно мин хаамай сөбүлээбитим диэн 58 чуораанчыгы хатыҥнарыгар ыйаабыттар. Ол чуораанчыктар баар эбит диибит да, үчүгэй бэтимэни тыалга тыгы турбут. Кини биһан аҕыс эрэ сааһыгар барбыт ээ. 60 буолбатаҕа. Хараһын атахха эдэри. Оннук эбит. Онон чөдьүөгүм барахсан оттон үрдүк аатын маннык ааттата турарбытыгар бу чугас дьоннуун күүпэр махтанарбыт уонна өссө даҕаны ааттана туруо диэн эрэнэбин. Онтон Мария Михайловна, дьэ түмүктүгэр кэллибит. Максимум этиэн этиниэн баҕалаах баартын. Түмүктүөҕүн дии. Бука баргытыгар бу кэлэҥҥит ахтан санаан. Лэгэн Лэгэнтэй норуот эмчитэ, онон дьэ баһаалыста бу биир Бэйэм баатарбыт. Эсимэбит. Аппунскай Лэгэнтэй Лэгэнтиевич Мин Анастасия Николаевна олох кыра эрдэхпиттэн билэбин. Кини ийэтэ Степания Егоровна. Биһи эбээ, мин эбээбин, эһэбин кытта бииргэ үлэлээн, биир сайылыкка олорон төрөппүттэрбин кытта олор табаарыстыы этилэр. Анастасия Николаевна, маамам оскуола үлэлиир, аҕам управляющай. Куруук билсэллэр, чугастар. Мин булаана кинини детсад этэхтэн билэн Анастасия Николаевна. Кини булаана оччолорго баспытаатаал та туох вожатай буолаа дии. Онон булаана оскуолаҕа бу оскуола детсад оҕолор эбинити араас үҥкүүлэри, ырыалары туруорар. Онно булар тумаан эппиттэрин курдук Михаил Иванович, Матвей Васильевич эппитин курдук Юрий Степанович ааттылар. Бэдьим оскуолата оройуон республика оҕолор Онтон кини эттон түөт бит Мен тохсус онус кылааска доктор школатыгар үөрэнэрбэр ити 85 сылларга кыайыы түөрт сылыгар Дэ бу музей кыайыы Туохха Төхтүргэ музей тэрийбит. Кыайыы түөрт сылыгар ветераннар сэрии кыттыылаахтар аналлаах музей тэрийбиттэр. Ону холкуос директора Михаил Ефимович Чуорку. Онно буоллаҕына ол музейы Анастасия Николаевна тэрээһинигэр халыйан үлэлэппитэ. Ону буоллаҕына мин онус кылааспын уонна комсомол аһын кытаарыбын, онон буоллаҕына неге матаннара дьон онно кыттыннарбыттара. Ахтыы уруйабыт, араас экспонат хомуйабыт. Билигин олох ол бириэмэ чугастык ылынан история булукун сөбөбүттэн, олох мин наар сүбэлиэм муну хитэрдэр. Онно булааннартан бэйэтэ булутта дьонко оҥорбут, түүнэн тиэн бартын булан талан суруйан тараан бартын музейы кый түтүн сылыгар бэлэмнээн үлэлэттэ. Ол гына хомуйар иһин тоҕун сыаптаах Onun bütün музей. Ити мин Анастасия Николаевна кытта алтыспыт туһунан эттим дии. Онон булаанатан ити бириэмэҕэ кини күүстээх айылҕалаах киһи быһыытынан наар девлят. Күнэ наар девлят, наар хайыгын Били наар ботугураан, улаан, илэ хоһоону хайаан турук киирэр маны ханар. Өрүү турукка киирэ сылдьан бэйэтин санаатан турукка Ити айылҕалаах дьонтон турукка киирэн айылҕа тулалар буолар эбит. Ырыаһыттар даҕаны суруйааччылар даҕаны бар турукка киирэн киирэн суруйаллар айылҕа тулалар буолар. Ол иһин буолар дьикки киһи наһаа дьикти киирэн кэнниттэн гыналлар. Мин билигин Россия Дукойуну салгааччытабын. Бастакы бу искусство, музыка түөркилэрин сыарбы диэн диэхпит. Онно мигин наһаа кыра эрдэхпиттэн били сиэтэ Эмилия атахтата диэки. Анал бүгүн бу манныкка кэлээде бу туохха Анастасия Николаевна махтыы диэкилер махтал. Барыгытыгар доруобуйаны болу Лэгэнтэргэ лэгэнтэргэ бархабахтал буолсун, онна айылҕалаах киһи бу айылҕалаах киһинэн биһиги бу этиитинэн түмүктүүбүт. Бука бары биһигини буолбуккутугар барҕа махтанабыт. Уонна күөхү үктэммиппитинэн, этиҥҥэ сайыны көрсөрбүтүнэн, ыһыахтарбыт кини ыһыах диэн оттон ыһыах буолла кини хасардаттан кини ырыатынан хааланар. Сотору кини төрөөбүт дойдутугар киниэхэ аналлаах ыһыах буолуоҕа. Онно оттон төһө тылларынан бараҕатыахпыт, көрсүөхпүт, үөрүүнү үллэстиэхпит уонна күндү доҕоттор Мария Ильиничнаҕа билигин тылы биэрэбит. Бүгүҥҥү киэһэбитин эһиэхэ иилээн-саҕалаан, наһаа үчүгэйдик кэпсээн, Олох Анастасия Николаевнаны харахпытын көрөн олорорбут курдук. Мин холобура Анастасия Николаевнаны кытары хаһан даҕаны маннык бу эн милиисэһин кэпсэппэтэх киһи буолаабын дии. Ону бүгүн бу холобура Валентина Ивановна бу бүгүн кэлбит ыалдьыттар эһиги бу санаатын үллэстэн, эһиги кини туһунан ахтыбыккыт, биһи бэйэбитин ол бириэмэҕэ били киирэн ыллыбыт уонна харахпытыгар ол барыта көстөн аста. Ол иһин бүгүҥҥү бу тэрээһиммитин ыыппыт киһибитигэр Валентина Ивановна музейбытыттан махтал барбытын туттарабыт. Оны бэйэтин дьиэ киирэн ааҕар.